Уӕ бон хорз! Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» комкоммӕ эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Ныр цалдӕр боны дзурӕм ивгъуыд мӕйы дыууынӕм апрелы Дзӕуджыхъӕуы цы митинг уыдис, уый тыххӕй. Ацы хатт нӕ программӕйы хуыз иучысыл фӕивтам. Нӕ студийы уазджытӕй хъауджыдӕр ма нӕ зӕрды ис районты минӕвӕрттимӕ дӕр комкоммӕ бастдзинады фӕрцы аныхас кӕнын. Хуымӕтӕджы адӕм нӕ уыдзысты. Бирӕтӕ дзы сты, митингмӕ чи рацыд, уыцы фӕсивӕды мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Мах ӕй зонӕм, цы зӕгъын сӕ зӕрды ис, уый, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ сымах дӕр фехъусат. Чи зоны, мидхъуырдухӕнты сӕрты ахызтысты нӕ программӕйы архайын разӕй. Цӕмӕн, уый дӕр бамбардзыстут. Кӕй ӕрбацыдысты, уый та хорз у. Сӕ зӕгъинӕгты руаджы гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ кӕстӕрты бахъахъхъӕндзысты ног ӕнӕрхъуыды митӕй. Кӕд ма а дунейыл адӕймаджы ныхас искӕмӕ хъары, уӕд сӕ хъуамӕ фехъусой. Районтӕй немӕ комкоммӕ бастдзинады чи уыдзӕн, нӕ уыцы уазджыты уын программӕйы рӕстӕг амондзынӕн. Фӕлӕ нӕм студимӕ чи саккаг кодта, уыдоны нӕмттӕ ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Уыдон сты Челдыты Тотрадз, Даураты Дамир, Хъайтмазты Цӕра ӕмӕ Кучиты Руслан. Нӕ уазджытӕ уӕ бон хорз, гайддӕр та нӕ абӕрӕг кодтат, фыццаг хатт не мбӕлӕм ӕмӕ бузныг, уӕ рӕстӕг махыл кӕй бахардз кӕндзыстут ацы къорд цалдӕр минуты ӕмӕ сахаты, уый тыххӕй. Мӕ фыццаг фарст. Дамир, ӕвӕццӕгӕн ӕй дӕумӕ ратдзынӕн. Мӕнӕ цы хабӕртты кой кӕнӕм, уыдон куы фехъуыстай ӕппӕты фыццаг, уӕд дӕ ӕнкъарӕнтӕ цавӕртӕ уыдысты? Цӕуыл хъуыды кодтай тынгдӕр? Нормалон хистӕр чи хъуамӕ цы хъуыды кӕна. Хъыг мын уыди, зын мын уыди, цӕмӕн рӕдийӕм, кӕдмӕ рӕдидзыстӕм. Фӕрӕдыстӕм цалдӕр хатты ахӕм хъуыддӕгты, ӕмӕ дзы иу хорзӕй никуы ницы рауади. Цы домӕнтӕ ӕвӕрдтой, уыдон ӕндӕр хуызы дӕр зӕгъӕн ис. Ӕз уыцы митинджы нӕ уыдтӕн, ӕз нӕ федтон, цы куыстой, цы дзырдтой, фӕлӕ йӕ телеуынынады мӕнӕ сымах руаджы федтон, чидӕртӕ мын радзырдта, ӕмӕ сӕйрагдӕр у, мӕнӕн уым сӕхи куыд дардтой, куыд ӕвзӕр дардтой, уый. Ирондзинад куы нал уа, уӕлдайдӕр уыцы стыр хъуыддӕгты, уӕд уый кӕуылты раст у. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн зын уыди куыд хистӕрӕн, куыд ныййарӕгӕн, куыд иронӕн. Стыр бузныг, Дамир. Тотрадз, ахӕм фарст мӕм фӕзынд дӕумӕ. Дӕ мыггаг афтӕ айхъуыст, афтӕ, ӕмӕ мӕ дзуринаг нӕу. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куы ӕрхӕццӕ сты уыцы хабӕрттӕ, уӕд куыд мыггаджы минӕвар, мыййаг дӕм исты къӕмдзӕстыджы ӕнкъарӕнтӕ нӕ фӕзынд? Вадим консерваторийы куы рацыди ӕмӕ йӕ кой куы айхъуысти, уӕд мах тынг сӕрыстыр уыдыстӕм. Заргӕ хорз кӕны, ӕнтысти йын ӕмӕ иу концерттӕ йедтӕм, уӕд мах иуылдӕр ӕмбырдӕй уырдӕм гуылф кодтам, особенно кӕстӕртӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ацы хъуыддӕгтӕ куы рацыдысты, уӕд мӕ дисы бафтыдтой уыцы хъуыддӕгтӕ. Интернеты нӕ кӕстӕр иу мын мӕхӕдӕг нӕ архайын интернеты, фӕлӕ кӕстӕр иу цалдӕр хатты уыдон сӕ кой ракодта, афтӕ мӕ афтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ дзы цы взӕр ныхӕстӕ ӕмӕ цы ӕнаккаг ныхӕстӕ уыди, стӕй кӕуылдӕр Аленкӕйы бӕттӕнтӕ кӕуыл кодтой, уыдӕттӕ куы федтон, уӕд загътон, сӕ митинджы ноджы ӕвзӕрдӕр равдис сӕхи. Мӕ афтӕ рауади. Ирон адӕммӕ ӕмбырд-иу кодтой ахсджиаг фарстатӕ лыг кӕнынмӕ. Адон дӕр сход-сход фӕкодтой ӕмӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ сӕхи равдыстой, цы сты, чи дзы цы у, уый. Мӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд уым цы митӕ федтон, уыдонӕй мӕ зӕрдӕмӕ бирӕтӕ нӕ фӕцыдысты. Сӕ фарстатӕ, сӕ домӕнтӕ куы ныффыстаиккой ӕмӕ цивилизацигонд куы рцыдаид сӕ хъаст хицауадмӕ, Уӕд, ӕвӕццӕгӕн дзы исты домӕнтӕ ӕххӕстдӕр сӕ бон бауыдаид хицауадӕн скӕнын. Фӕлӕ уый размӕ цы цъыфкалӕнтӕ фӕкодтой интернеты, уыдон раст не сты. Кӕд-иу ирон адӕм ӕмбырд ӕркодтой, уӕд-иу ӕвзӕр ныхас ничи кодта. Алчидӕр йӕ домӕнтӕ, йӕ фарстатӕ лыг кӕнынмӕ вӕрдта. Ам та афтӕ нӕ уыди. Кӕрӕдзи сӕрты уӕддӕр нӕ гӕппытӕ кодтой. Нӕ гӕппытӕ кодтой. Стӕй цы сылгоймӕгты федтон ӕвзӕр ныхӕстыгӕнгӕ, уыдон, уыдон хурмӕ хӕссинаг не сты, уыдон сты ӕнаккаг митӕ. Тотрадз, мӕнӕ куыд зӕгъӕм, афтӕ кӕрӕдзи сӕрты нӕ гӕппытӕ кодтой, зӕгъгӕ, ӕмӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ иу хатт ӕрхъуыды ма кӕнӕм. Ацы равдыстмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд бацӕттӕ кодтам иу чысыл видеоӕрмӕг, ӕмӕ йӕ ӕртӕккӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ӕй режиссертӕ равдисой. Уым мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цалдӕр адӕймаджы ӕмӕ цалдӕр ӕрмӕгӕй сарӕзтам иу ӕрмӕг. Иуӕй-иу ныхӕстӕ дзы адӕмы рӕгъмӕ хӕссинаг не сты, уымӕн сӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ сыхгӕдтам. Уымӕ гӕсгӕ сӕ сыхгӕдтам техникон фӕрӕзты руаджы алыхуызон зӕлтӕй. Табуафси, Йосы митинджы хабӕрттӕ ма нын равдисут. Ребята, много людей! Просто врываемся вперед! Мы же сознательные люди, мы же не скот. Да, ты хорошо себя чувствуешь? Хорошо, а я в тебя плохо. Мои родные себя плохо чувствуют. Послушайте, друзья! Вы же видите, это ни к чему не приводит, кроме бардака. Не даете говорить! Почему? Где он? Не надо хлопать, я не для аплодисментов это говорю. Пусть он встанет! Руку дайте ему! Дайте ему руба! Дайте уже пять раз одно и то же сказал. Да кто услышал? Запишется активистом и будет раздавать, разносить по домам нуждающимся. Есть ресурс, есть ресурс. Ну молодцы, что разносят. Послушайте, люди, послушайте, послушайте. Либо здесь сейчас будет бардак, кровь. Давайте закругляться тогда. Кто к тебе подходит? Кто к тебе подходит? Убери дубинку свою! Сейчас нам, вот смотрите, сейчас нам все вот они будут давать. Вот нам всем будет сейчас давать. Вот они. Видишь, какой? Смотрите, какой! Сейчас нам будут давать. Вот. Это видео во Францию идет. Дядя, пожалуйста. Сейчас нам будут вот они давать. Видишь какой? Видишь какой? Что такие? Что такие? Что такие? Сколько вас? Ой, белую куртку запачкай. Смотри какой. Он нам сейчас будет давать, дядя. Уходи. Нам сейчас будет вот эти дяди давать. Всем нам. Видео во Францию ходит. Видишь? Видишь какой? Всем свободу. Афтӕ нӕ уазджытӕ. Кастӕн ном куыд ӕдзынӕг сӕм. Хъуыстат ӕмӕ кастыстут уымӕ. Руслан, дзурын дӕр дӕм нӕ уӕндыдтӕн, раст зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн уыцы нывтӕ фыццаг хатт нӕ федтай уыцы бон дӕр ӕмӕ та дын сӕ ныр дӕр сфӕлхат кодтам, зӕгъгӕ. Стӕй мӕнӕ куыд арф ныуулӕфыс дӕ къӕхты бынӕй, уымӕй дӕр бӕрӕг у дӕ зӕрдӕйы ахасты мӕнӕй ма басусӕг кӕ дӕ хорзӕхӕй. Уыцы нывтӕ, хъыгагӕн, ӕз уым федтон. Хсӕз сахаты уым фӕлӕууыдтӕн. Ӕвдисӕн дӕхӕдӕг уыдтӕ? Фӕкастӕн суанг кӕронмӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ фӕрысти мӕ уый фӕстӕ дыууӕ боны мӕхимӕ не рцыдтӕн. Ӕргом ын зӕгъын. Не рцыдтӕн мӕхимӕ афтӕ куыддӕр ӕдзӕмӕй бинонтимӕ дӕр ныхас нӕ кодтон, афтӕ, афтӕ мыл фӕзындысты мӕ уый тыххӕй нӕ ома мӕнӕ куыд у, фӕлӕ не хсӕнад цы уавӕр абон? Кӕд ахӕмтӕ уынӕм, ахӕм хабӕрттӕ уынӕм, уӕд не хсӕнад абон цы уавӕрӕй? Мӕ цӕмӕ цӕуӕм? Кӕдӕм цӕуӕм? Цы у нӕ фидӕн? Къоста куыд загъта? Нӕ фидӕн ӕмӕ нӕ фӕстаг цы уыдзӕн? Цы уыдзӕн нӕ фӕстаг? Ӕмӕ иууыл хъуамӕ абон не ппӕт дӕр ахъуыды кӕнӕм. Хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр. Сӕйрагдӕр у абон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Уыцы хабӕрттӕ митингы ӕз федтон, ӕвӕццӕгӕн уыди ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг дӕр дзы уыди, тыхст адӕм дӕр дзы уыди, мӕнӕ ӕцӕгӕй дӕр тыхст чи у, ӕцӕгӕй дӕр мӕнӕ йӕ бинонтӕ цӕмӕй дара, уый нӕй. Ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕркодта ацы вирус нӕ афтӕ ӕрбалхъывта ӕгас дунейы дӕр. Афтид мах мӕнӕ узортӕ дзурын зонгӕтӕм, алы бӕстӕтӕм, мӕ уыдон дӕр афтӕ хӕдзары бадынц фезмӕлӕн сын нӕй. Фӕлӕ дзы уыди тынг бирӕ, кӕцытӕ баззадысты фӕстагмӕ, афтӕ зӕгъӕн и, мӕнӕ дзы тыхст адӕм чи уыди, ӕцӕг тыхст адӕм, уыдон сабыргай-сабыргай сӕ хӕдзӕрттӕм фӕцыдысты ӕмӕ ма дзы фондз сахат фӕстӕ баззади, мӕнӕ кӕй уынӕм, кӕй равдыстат, уыдон, уыдон ма дзы баззадысты ӕмӕ сын лӕгъстӕ кодтой. Уӕртӕ республикӕйы хицауӕй райдайгӕйӕ, нӕ Ирыстоны кадджындӕр адӕм иугай-иугай цыдысты ӕмӕ сын лӕгъстӕ кодтой уӕ хорзӕхӕй, уӕ хорзӕхӕй уӕ хӕдзӕрттӕм ацӕут. Мӕнӕ сарӕзтат къорд, мӕнӕ байхъуыстой, архайдзысты, уӕ домӕнтыл дӕр архайдзысты, кусдзысты, цы ма уӕ хъӕуы, цӕуыл ма змӕнтут. Нӕ байхъуыстой, фондз сахат фӕстӕ ма дзы баззади иу 105 ӕрыгон лӕппуйы, ӕмӕ уӕд мӕ разы уым сӕ иугай-иугай мӕнӕ федтам йӕхи тынг ӕвзӕр чи дардта, уымӕй-иу, ӕвӕццӕгӕн, барадхъахъхъӕнон хъахъхъӕнӕг адӕм кастысты ӕмӕ-иу тынг ӕдзӕсгомӕй чи дардта йӕхи, уый-иу радавтой ӕмӕ-иу аластой. Мӕ уыдонӕй ӕз ӕркастӕн уый фӕстӕ рӕстӕг сӕ, сӕ се мбис уыдысты раздӕр судгонд кӕмӕн уыди, ахӕмтӕ. Уыдис дзы уӕдӕ мӕнӕ официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ се ппӕты дӕр басгӕрстой ӕмӕ дзы уыди мӕнӕ наркотиктӕ кӕнӕ мӕнӕ энергетикты чи фӕхъӕстӕ уыцы бон, ахӕмтӕ. Ахӕмтӕ дӕр дзы тынг бирӕ уыди. Ӕмӕ сыл зынгӕ дӕр кодта, афтӕ сӕм дардӕй кӕс, уӕддӕр бӕрӕг уыди, сӕ цӕхӕртӕ калдтой, афтӕмӕй ахӕмтӕ дзы уыди, ӕмӕ уыдон цӕй тыххӕй ӕрбацыдысты уырдӕм, уӕдӕ ма уыныс иу хъуыддаг зӕгъдзынӕн, ома цъыфкалӕнӕн ӕй нӕ зӕгъын. Кӕйдӕр кӕстӕртӕ сты уыдон, сӕ кӕцыдӕр мыггӕгтӕй сты. Фӕлӕ ӕнӕзӕгъгӕ дӕр нӕй, уыдонӕн сӕ фылдӕр кусгӕ тынг рагӕй нӕ кодтой. Тынг рагӕй. Уӕд нӕ фесӕфтой, мартъи фӕстӕмӕ нӕ фесӕфтой сӕ куыст. Сӕ фылдӕр тынг рагӕй нӕ куыстой, мӕнӕ уыдысты ӕгуыст адӕм. Мӕнӕ дзӕгъӕлдзутӕ ӕмӕ ӕддӕ чи вӕййы. Уыдон, уыдон тынгдӕр хъӕр кодтой, тынгдӕр змӕстой. Ӕцӕгӕйдӕр тыхст чи уыди, уыдон, уыдон къаддӕр дзырдтой. Ӕмӕ афтӕ рауади. Мӕ уый ӕвдисӕн у, ома абон искӕй цӕст нӕ къахӕм, искӕйӕн, искӕмӕн уайдзӕф кӕнын хъӕуы, ӕнӕмӕнг хъӕуы. Мыггаджы мидӕг дӕр, ӕхсӕнады мидӕг дӕр, мах, махырдыгӕй дӕр ӕнӕмӕнг у. Фӕлӕ Иу хатт ма йӕ зӕгъын, не ппӕт дӕр, Ирыстон адӕм, ам чидӕриддӕр цӕры хистӕрӕй-кӕстӕрӕй, хъуамӕ ахъуыды кӕнӕм, кӕдӕм цӕуӕм, мӕ мӕнӕй саразгӕ у, алчидӕр. Мӕнӕй саразгӕ у, мӕ бинонты хсӕн, мӕ мыггаджы хсӕн ӕмӕ ӕхсӕнады хсӕн, мӕнӕй саразгӕ у, цӕмӕй бынтон сӕфтмӕ ма рцӕуа. Бузныг, Руслан. Цӕра, дӕумӕ мӕ иу фарст раттын фӕнды. Мӕнӕ Руслан куыд зӕгъа, афтӕмӕй цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг, зӕгъгӕ, Къостайы ныхӕстӕ дӕр ма ӕрхъуыды кодта. Ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы рмӕг федтам, йом Йосы. куыд фӕзӕгъынц, телеуынынады техникон гӕнӕнтӕ тынг арӕх зӕлыдысты, уыцы бип-бип дзы хъуыстам, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ адӕмы хсӕнмӕ рахӕссӕн кӕй нӕй, ахӕм ныхӕстӕ кодтой. Куыд дӕм кӕсы, йӕ ахӕм адӕмимӕ цавӕрдӕр фидӕныл хъуыдыгӕнӕн ис? Во-первых, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ адӕм не сты. Ирон адӕм Бынтон карз загътай. Исой куы федтон, уӕд ӕз мӕхицӕй ницы аразын. Фӕлӕ мӕнӕн уыдис тынг хъыг. Ӕрмӕстдӕр уымӕн, ӕмӕ ирон адӕмы мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ Хуыцауы ратгӕ стӕм мах. Махмӕ цы уӕздандзинад уыдис, махмӕ цы ӕгъдӕуттӕ уыдис, уыдон дӕлӕмӕ-дӕлӕмӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ мӕнӕ ахӕм адӕмтӕ халынц адӕмы цард. Цы сты уыдон по сравнению мах цас стӕм ӕдӕппӕтӕй, уыдон. Раджы заманы нӕ фыдӕлтӕ прокурортӕ нӕ уыди, милиционертӕ нӕ уыди, сӕхӕдӕг уыдысты алы орган дӕр. Ӕмӕ уымӕн афтӕ ӕрбадтысты, ӕмӕ-иу хъӕуы мидӕг чи хъыгдары, уымӕ ӕркастысты. Ӕмӕ-иу ын куы нӕ уыдис сраскӕнӕн, уӕд-иу ыл хъоды бакодтой ӕмӕ-иу загътой, ардыгӕй ацу. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕртӕ Чечняйы, Мӕхъхъӕлы цыдӕриддӕр мах мыггӕгтӕй, уыдон иууылдӕр ардыгӕй ӕрвыст ӕрцыдысты. Цӕйдӕрты тыххӕй ӕмӕ уыдоны руаджы, нӕ рагфыдӕлты руаджы мӕнӕ мах ӕртӕккӕ бадӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ бафидар кодтой дзӕгъӕл митӕ. Йӕ мӕн ӕртӕккӕ уый кӕдӕм цӕуы? Иннӕ кӕстӕр дӕр кӕсы ӕмӕ йӕ сӕр нӕ ахсы, ӕмӕ та уый дӕр исты пълӕнттӕ скӕндзӕн. Уыдон сты мах аххос, в основном хистӕрты. Фӕлӕ хистӕртӕ дӕр хӕсты мидӕг баззадысты нӕ хистӕртӕ. Абоны онг уыдон гас куы уыдаиккой, уӕд ахӕм хъуыддагмӕ мах никуы рхаудаиккам. Никуы. Хер Федор бацыдысты ӕмӕ хъӕр кӕнынц, алы ӕддӕ кӕнынц, ӕлгъитынц. Херодон раст куы уыдаиккой, раст, гъеуӕд сӕ ӕз загътаин, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, стӕй ӕрмӕстдӕр зына алчидӕр. Раст куы нӕ кӕнид Битаров, куыд хъуамӕ зӕгъай Битаровӕн в отставку? правительствойӕн. Чи дӕ ды, кӕд ӕмӕ уый кӕны, йӕ бон цы нӕу уыцы хъуыддӕгты дӕр, притом зӕрдиагӕй, цӕмӕй адӕмӕн хорз уа. Ёсы гыццыл рӕстӕгмӕ цас скодта, уыдон мӕнмӕ фыст сты 18 азы, 18. Ӕртӕккӕ дӕр нӕ, фӕлӕ 18 азы баксоны. Иу цалдӕр дзы фӕнысан кӕ, рӕстӕджы тыххӕй ӕрмӕстдӕр. Йӕ куыст, йӕ архайд Ирыстоны фарнӕн, зӕгъгӕ, афтӕ у. Ай газетты фыст уыдис. Ӕмӕ ног азмӕ поздравлять кӕнын ӕмӕ дзы радзырдтон, цытӕ скодта уыцы короткий рӕстӕг Федор. Ӕмӕ бирӕтӕ кӕсгӕ дӕр нӕ кӕнынц газеттӕ ӕртӕккӕ, телевизормӕ нӕ кӕсынц. Ӕмӕ сын чи цы загъта, уыцы хъуыддӕгтӕ афтӕ не рцыдысты. Уыдон ӕрцыдысты, чидӕр архайы, цӕмӕй сымтъер, сымтъери кӕнай афтӕ, ӕмӕ тырны хицауы бынатмӕ. Тырнынц, во всяком случае. Ӕмӕ уыдонӕн мах хъуамӕ скӕнӕм кӕрон, скӕнӕм. Германы ибон кӕсын телевизормӕ ӕмӕ Алагиры Бавари байуӕрста дӕсгай минтӕ. Алы хӕдзарӕн дӕр кӕцы йӕн йӕ бон цӕрын нӕу. Стӕй бахатыр кӕнӕнт, фӕлӕ йӕ бон цӕрын нӕу, зӕгъгӕ, мӕймӕ нал у, ирон адӕм ахӕм хӕдзар не ссардзынӕ. Уый искуы-иу кӕд разына, ӕндӕр ницы хуызы уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ мӕймӕ цавӕр хабар у, уымӕй дарддӕр ӕрвитынц бирӕтӕ, ӕз нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ бирӕтӕ хӕдзармӕ, алы хӕдзармӕ списоктӕ сӕм ис ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц. Суанг бархионты Куыд хъуамӕ рацӕуай? Куыд? Ерма исты аххосджын куы уаид, ӕппӕты разӕй сбацыдаид. Раст уын зӕгъон, ӕз нӕ уарзын гыццылдӕр адӕмы чи хъыгдара ӕмӕ хинӕй чи цӕуа йӕ адӕмыл. Стӕй фӕстӕмӕ чи хӕца? Стӕй фӕстӕмӕ хӕс, уый хӕс, фӕстӕмӕ хӕс нӕу, Юра, уый у адӕм цӕмӕй ныццагъды уой, цӕмӕй мауал уой, фӕлӕ уый цӕра. Мӕнӕ чи скодта? Мӕнӕн сфӕлдыстадон къорд. Искӕ мах не скодтам, ӕрӕмбырд сӕ кодтам. Телевидение, телевидение чи скодта, Жоржӕй? Куыннӕ зонын. Чи скодта? Нӕ республикӕйы хицауад. Йӕ бонӕй скӕнын уыди как акционерное общество, афтӕ нӕу? Йӕхи куыд уыдаид, афтӕ йӕхӕдӕг ӕй скодта. Ӕз уый нӕ зыдтон. Стӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ бирӕ и. Кусын куы байдыдта, гъеуӕд бюджеты иу капек дӕр ӕхца нӕ уыд. Ӕз ӕй зонын, уый кӕцӕй, уырдӕм ын ницы отношение кӕнын, фӕлӕ ахӕм адӕмтӕй кӕцытӕ йӕ зонынц, ӕмӕ хион дӕр йе хцатӕ февӕрдта, цӕмӕй мӕ гыццыл рӕстӕгмӕ йӕ уӕхӕдӕг уынут, гыццыл чи кӕсы, уый бюджет дӕр куыд сси, электроцин кӕй байдайы ӕмӕ уыцы расходтӕ покрит скодта, гос йӕдтӕ цы хуыйынц? Хӕстӕ. Хӕстӕ. Гыццыл ма баззади цыдӕртӕ. Ахӕм адӕймагмӕ бацыдмӕ исты дӕ цӕсгом зӕгъӕд зӕгъын, мӕнӕн хой тынг хъыг у, раст уын куы зӕгъон, уӕд. Сара, бахатыр кӕ, мӕнӕ мын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрдӕбон зӕрдӕ бавӕрдтон, районтӕ немӕ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы уыдзысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Нӕ рӕдийын? Районтӕ нӕм хъусынц? Аха. Фӕнды мӕ уӕдӕ, цӕмӕй Мӕздӕджы районмӕ байхъусӕм. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын ӕй равдисут. Мӕнӕ иууылдӕр нӕ цуры сты, Мӕздӕг кӕм и, кӕм уӕртӕ бадынц Мӕздӕджы район. Хъусут нӕ? Хъусут нӕ? Ӕгайтдӕр ма нӕ хъусут. Мӕздӕджы нӕм сты Уый дын диссаг. Хъулаты Майрӕм, Таймураз Къомайты ӕмӕ дыууӕ стут? Ӕртыккаг. Ӕртыккаг Уртаты Славик нӕ, фӕлӕ ахӕм мӕнӕн ӕмӕрзыны. Уӕ хорзӕхӕй, зӕгъут-ма цыбырӕй, Мӕздӕгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ кӕсгӕйӕ мӕнӕ цы цаутӕ рцыдис, уыдон куы уыдтат, уӕд уӕ зӕрдӕйы цы хъуыдытӕ фӕзындис, стӕй уӕхӕдӕг сӕ цуры куы уыдаиккат, уыцы адӕмӕн уӕд цавӕр ныхӕстӕ ссардтаиккат, цӕмӕй, цӕмӕй уӕ фехъусой ӕмӕ сӕм цӕмӕй бахъара адӕмы хъыг? Чи зӕгъдзӕни, уый нын зӕгъут ӕрмӕст? Дӕ ном нын зӕгъ ӕрмӕст. Ӕз дӕ зонын, фӕлӕ дӕ телевизормӕ чи кӕсы, уыдон дӕр куыд зоной, афтӕ. Хъулаты Майрӕм дӕ хорзӕхӕй. Цӕрӕнбонты мах бакодта кӕйдӕр. Мӕ хъӕуы хорз дардтам, иумӕ ахуыр кодтам нӕ цоты дӕр. Алы хъуыддаг дӕр иумӕ арӕзтам, фыстау цӕххӕр райсӕм, кӕнӕ нӕм-иу гал басыд кӕнӕ исты уыййаг. Ӕртӕккӕ цӕй ныхмӕ исыс? Райсомӕй нал ратдзӕн ӕмӕ загъд-замана. Майрӕм, хъусыс мӕ? Бахатыр кӕ. Иннӕ, иннӕ районтӕ дӕр нӕ бастдзинад сты ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр сӕ ныхӕстӕ зӕгъой, ӕмӕ мӕ фӕнды Алагиры районы бафӕрсын. Мӕнӕ Мӕздӕджы районы афтӕ зӕгъынц, дуг аивта, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый цавӕр дуг у, ӕмӕ фӕсивӕдӕй афтӕ ӕвзӕр дзыхӕй дзурынмӕ ракӕна уынгтӕм, ӕмӕ кӕрӕдзи сӕрты гӕппытӕгӕнгӕ хицауадмӕ дӕр лӕбурой, кӕрӕдзимӕ дӕр лӕбурой, ӕмӕ ма мӕнӕ барады хӕстӕ чи хӕст кӕны ӕмӕ кӕрӕдзи цӕмӕй уым ма ныццӕфтӕ кӕной, зӕгъгӕ, уыдоны дӕр ма фыдбылызы хай фӕцӕй кодтой. Цавӕр дуг у уый дӕумӕ гӕсгӕ? Чи зӕгъдзӕн, уый дӕр мын зӕгъут, Алагиры районы нӕм сты Годжиты Хъазбег, Гӕззаты Маир, Къадзаты Бузи ӕмӕ Цомайты Тимур. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд нӕ? О, чи уӕ зӕгъдзӕн, уый йӕ ном зӕгъӕд ӕмӕ табуафси минут минуты мӕрдӕг. Хъусӕм дӕм дӕ хорзӕхӕй. Абоны фембӕлдӕн бауына фембӕлдтӕ аргъмӕ цӕугӕ у, знон дӕр уый раргомдзынӕ. Цы хабӕрттӕ цы уавӕрты бахаудтам, не ппӕт дӕр уый хорз зонӕм. Тынг уӕззау рӕстӕг скодта, афтидӕй Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Нӕхъӕн дунейы паддзахадтӕ иууылдӕр ызмӕстысты. Фӕлӕ абоны кой, абон ӕмбырды мах кой кӕнӕм нӕхи Республикӕ Ирыстоны кой. Ссӕдзӕм апрелы цы хабӕрттӕ цыди, мах дӕр сӕ фехъуыстам. Тынг зын нын уыди. Ӕндӕр там нӕдӕр ничи уыди, что афтӕ рауайдзӕни уый. Чидӕртӕ, видимо, зонӕм ӕй, махӕн нӕ районӕй дӕр чидӕртӕ бахаудта, уыдысты уыцы ӕмбырды. Абоны бон Нӕ ныхасы уӕнгтӕ дӕр, молодежный комитет дӕр адӕмимӕ архайӕм, кусӕм, фӕрсӕм алкӕй дӕр, цӕмӕн афтӕ цыди. Фӕлӕ не ппӕт дӕр зонӕм, цы уӕззау хабар у. Адӕм тынг тыхстысты. Зонӕм ӕй, нӕ республикӕйы глава дӕр архайынц, правительство дӕр баххуысдзинадӕй хуымӕтӕг мӕгуыр адӕмӕн. Ерын Уыцы ӕрыгӕттӕй, уыцы фӕсивӕд, бостонтӕ дӕр нӕ уыдысты, что афтӕ ӕвзӕрырдӕм рауайдзӕни, уый. Кӕйдӕр цӕсты может лӕгдзинад равдыстой, фӕлӕ йын куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд дзы хорзӕй ницы уыди, хорзӕй. Дарддӕр йӕ нын Владимирӕй Владимиречи уыдонимӕ дӕр молодежный комитет, мыггӕгты комитет дӕр уже сплан кодтам, семӕ ныхас уыдзӕни бинонтимӕ дӕр, хистӕртимӕ дӕр. Абоны бон алы ран дӕр дӕ кӕм хъӕуы, йе хорз зонӕм. Розе темӕ, розе ныхасыл цӕуы, розе хабӕрттӕ кӕй цыдысты нӕ республикӕйы, розе бӕстӕйы алы ран дӕр дзырд цӕуы. Майырбег, бахатыр кӕ. Хъусыс ма? Бахатыр кӕ, нӕ рӕстӕг уыйас бирӕ нӕу ӕмӕ нӕ хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм бузныг, афтӕ кӕй хъуыды кӕнут, уый тыххӕй. Мӕнӕ ӕрдӕбон скодтой фӕсивӕды кой уым дӕр, районты дӕр. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, бирӕтӕ, дам, дзы сӕхиуыл гӕнӕн ис ӕмӕ худгӕ дӕр ӕркодтаиккой. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй равдисӕм иу ӕрмӕг ноджыдӕр. Гом чи уыди, Иосы фӕсивӕдӕй Уыцы рӕстӕг уым нал уыди, фӕлӕ изӕры цытӕ равдыста, уыдонмӕ бакӕсӕм. Табуафси, уыцы ӕрмӕг ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Чи уыдысты, нӕ зонын, фӕлӕ цыдӕр наркосатӕ уыдысты, цыдӕр пьяницӕтӕ уыдысты, чидӕртӕ, ӕмӕ уыдон сызмӕстой, оказывается. Афтӕтӕ дзырдтой адӕм. Йӕ уӕд загътон, ай цы хабар у мӕ. Хъӕуы райдыдтой дзурын, Мӕнӕн раздӕр президенттӕ чи уыдис, главатӕ Гыццыл фӕрӕдыдысты, не сфӕлдыстадон къорд иу чысыл фӕрӕдыдис. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын равдисут, мӕнӕ хицӕн лӕппу кӕм ис, йӕ уыцы ӕрмӕг. Кӕд ӕмӕ мӕнӕ Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Идем, короче, на таран, вот так вот. Я ж тебе говорил, убери, ты не веришь. А? Че, вас работы, да? За это переживаешь, Рыжий, честно скажи. За это переживаешь? За работу? За народ не переживаешь? А всем другим семью не надо содержать? Не надо, конечно, трогай. Меня лично, да, я проеду. Нет, ты сейчас и на спор пойдешь, я стопудово проеду. У тебя один вариант сейчас на Дзорикавской волне меня попросить, чтобы я не проехал. В натуре один вариант, Рыжий. Я? Надо замкнуть, я замкну. Фалома, наш гакану там вилов гакану. Определись, Вась. Эй, авто мимо мазуря твои ворота. Сомневаешься ты? О, я весь день отрываюсь, не только мне. Рыжий, вот скажи ему спасибо, нормально лапу дараш, баб, лаву. Да тогда, да хи, ну Хорошо, хорошего. Да нам куду, братан. Мана деруаджи, амон скачуха и саву. Вы поняли, даже вот некогда бывший друг Дворикауский сказал, как оно есть, мне дам свою семью надо содержать. Рыжий зваркама мавал басуш, лапуй шалам та мавал рак. Афтӕ дӕр вӕййы. Ӕрдзы кӕмдӕр чидӕр нормальный лӕппу, зӕгъгӕ, загъта, кӕмӕйдӕр ӕрдзы кӕцы уыди нормальный, уый тынг зын зӕгъӕн у. Фӕсивӕд фӕсивӕд кӕнӕм, фӕлӕ уым канд фӕсивӕд нӕ уыди, сӕ фылдӕр уыдысты дӕсмӕ ссӕдзгай азты фылдӕр чи ахӕмтӕ уыдысты. Бынтон нӕмбаргӕтӕ нӕ уыдысты ома? Бынтон ӕмбаргӕтӕ, бынтон фӕсивӕд не сты. Мах та фӕсивӕд фӕзилд. Цӕй фӕсивӕд, уӕртӕ дзы иу цалдӕр федтон. Ӕндӕр иннӕтӕ иууылдӕр сты урссӕртӕ, лӕгуын къоппатӕ, мӕнӕ мӕ хуызӕн. Уыдон фӕсивӕд сты. Дамир, цӕмӕй дӕ бафӕрсинаг уыдтӕн мӕнӕ ацы ӕрмӕджы фӕстӕ. Фыццаг хатт нӕ сымбӕлдыстӕм ацы студийы ӕмӕ дӕ ныхӕстӕ куы загътай нӕ раздӕры фембӕлды, уӕд махӕн нӕ фӕтк афтӕ у, нӕ куысты фӕтк ӕмӕ уыцы ӕрмӕджытӕ равӕрӕм интернеты. Ӕмӕ дзы уый фӕстӕ раст зӕгъгӕ дӕ ныхасы бынмӕ демӕ баст цы ӕрмӕг уыди, уый бынмӕ цы бакастӕн, уыдонӕй иучысыл мӕ зӕрдӕ рухс нӕ кодта, иучысыл, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, мӕ ма мӕхимӕ ӕрхъуыды дӕр акодтон, цымӕ сӕ зӕгъын йӕхӕдӕг федта? Федтай сӕ? Нӕ сӕ федтон. Нӕ сӕ федтон, фӕлӕ мын цалдӕрӕй мын загътой, стӕй мӕ чызг дзырдта, Патхалим, дам, дӕ рахуыдтой. Ӕз Патхалим никуы уыдтӕн. Ӕз Патхалимты ныхмӕ ӕдзухӕй дӕр дзырдтон, фыстон, стӕй ма фысдзынӕн. Мӕнӕ чиныг ныффыстон, документалон уацау. Мӕн хицауад нӕ уарзтой, ӕз та хицауад нӕ уарзтон, зӕгъгӕ. Ме уым цы ахастдзинӕдтӕ уыди, цал азы куыстон, уӕд хицауадимӕ мемӕ цы ахастдзинӕдтӕ, уый тыххӕй фыстон. Ер зӕгъӕм, мӕнӕ Засохов куы цыди Галазты Хсаримӕ президент бынатмӕ Руслан, уӕд ӕз горӕты хицӕуттӕн мӕ мӕ мардыгӕй ныццыдысты акусӕм, дам, Засоховыл. Мӕ сын ӕз афтӕ зӕгъын, куыд хъуамӕ кусон Засоховыл, ӕз хуымӕллӕггаг дӕн, Хсар Галас дӕ хуымӕллӕггаг у, стӕй мӕ ахуыргӕнӕг уыди стӕмты, фарӕстӕмты, дӕсӕмты. Нӕ бакуымдтон. Ӕмӕ ацы лӕг чи у, уый мӕнӕй цалдӕр хатты йӕ маст систа. Уыцы рӕстӕг Галазты Сарбег фысджытӕн ӕхсайазил кӕу сыхӕсти, уыдонӕн скодта сӕ пенситӕм ӕфтыдта ӕхца. Мӕныл та ӕхсайӕ сыххӕстис хосы рӕстӕг, Дзасохов рӕстӕг, мӕныл рухсы бадинаг Чеджемты Чеджемты Георыл, стӕй Джыккайты Шамил. Ме мходы Камал бахаста ном хӕдзыртӕ мыггаджы Дамир, Шамил ӕмӕ Геор. Мӕ мӕн ахахх кодта Засохов, ӕмӕ дам ӕнӕуи дӕр хауы. Ӕрхъуамӕ ӕз цавӕр патхалим дӕн? Патхалим куы уыдаин, уӕд мӕ царды уаг дӕр ӕндӕр уыдаид, стӕй ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр бынаты дӕр уыдаин. Фӕлӕ ӕз уый никуы уыдтӕн. Ермана афтӕ нӕ дзурынц митинджы кой. Уыцы митинг, чи зоны, хъӕугӕ кодта, фӕлӕ ӕндӕр хуызы скӕнын хъуыди уый. Стӕй йӕ ацы. Зын сахат, зын бонты кӕнын нӕ хъуыдис, нӕ хъуыды кодтой фагыл. Стӕй мӕнӕ мӕнӕ цы бӕрӕгбон ӕрбацӕуы, Уӕлахизы юбилей ӕрбацӕуы, уый бӕрӕгбон Ирыстонӕн ӕппӕтӕй ӕгъатырдӕр хӕст ивгъуыд дунейы, ивгъуыд ӕнусы ӕмӕ ӕппӕтӕй къаддӕр адӕм уыцы хӕсты сӕхи ӕппӕтӕй хъӕбатырдӕрӕй равдыстой. Махӕн уый бӕрӕгбон хуызӕн у, ӕмӕ мах хъуамӕ уымы цы бӕрӕгбонмӕ ӕппындӕр ӕвзӕр митӕ ма скӕнӕм. Хъуамӕ мах нӕхи хорз бацӕттӕ кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн зын уыди Германӕй цытӕ фӕдзырдтой, о, стӕй дам ын хца бафстой. Мӕнӕн. Емӕ кӕд уыцы хца сын цӕс байуардзынӕн. Мах бафыстам. Цӕмӕн чидӕр дам ын хца бафыста ӕмӕ раппӕлыди республикӕйы хицауӕй. Ӕз дзы ӕппӕлын, бӕгуыдӕр уый тыххӕй мӕ кӕсын архайы. Кусы, республикӕ базмӕлын кодта. Йӕ адӕмы хсӕнмӕ куыд цӕуы ӕртӕккӕ Вячеслав, афтӕ иу хицау дӕр никуыма цыди. Уынгӕ дӕр сӕ нӕ кодтой, бацӕуӕн дӕр сӕм нӕ уыди. Мӕнӕ Засохов рӕстӕг йӕ кабинетмӕ бацӕуӕнты къӕлидорты ӕфсӕйнагӕй сарӕзтой дорттӕ, цӕмӕй уӕлдай адӕм ма цӕуой тыххӕй. Ай та сӕм йӕхӕдӕг цӕуы. Стӕй куыд рацыди мын адӕмы хсӕнмӕ, уый уӕхӕдӕг федтат, адӕммӕ куыд хуымӕтӕгӕй дзырдта, уый. Уымӕ гӕсгӕ ӕз разы нӕ дӕн, цы уайдзӕфтӕ йын кодтой уыцы митинджы, уыдонимӕ. Стыр бузныг, Дамир. Ӕз ма иу хатт зӕгъдзынӕн, немӕ комкоммӕ бастдзинад сты районтӕ дӕр ӕмӕ та сӕм куы раздӕхиккам, уый мӕ фӕнды. Ныртӕккӕ, зӕгъӕм, Ӕрыдоны район. Кӕсынц нӕм, уынӕм сӕ. Ӕрыдоны районы нӕм ис Агънаты Георгий, Уырымты Хъасболат, Нӕ? Нӕ Нӕ Уӕ хорзӕхӕй, зӕгъут-ма, мӕнӕ уыцы митинг куы ахицӕн, уӕд ахӕм ныхӕстӕ уыдис, зӕгъгӕ, дам, Ӕрыдоны районы минӕвӕрттӕй дӕр дзы дзӕвгар уыд. Цавӕр куыст бакодтат уый фӕстӕ районы, цӕмӕй уыцы фӕсивӕд ахӕм хъуыддӕгтӕ мауал фӕлхат кӕной? Чи зӕгъдзӕн, уый йӕ ном зӕгъӕд ӕмӕ хъусӕм табуафси минут минуты мӕрдӕг. Геор Агънаты. Хъусӕм дӕм, Геор. Районы Ныхасы сӕрдар. Фарнон бадзурӕд амондджын ут. Стӕй мӕнӕ цы бӕрӕгбонты бадӕм ӕмӕ ныхас кӕнӕм, уыцы бӕрӕгбонты хорзӕх уӕд, уӕлдайдӕр та мӕнӕ Уӕлахизы бон. Геор, мыггаджы, мыггаджы хистӕр дӕр. Мыггаджы хистӕр дӕр у. Агънаты мыггаджы. Митингы кой кӕнӕм, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм ӕртӕккӕ суйтӕ рӕстӕг у, змӕст рӕстӕг у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ адӕм сӕ Куыд ӕмбӕлы сӕ цард куыд фӕрдти, сӕ цардыуаг, ӕцӕгӕн ма йӕ уый уымӕй гыццыл фӕцудыдта. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕммӕ цыдӕр домӕнтӕ ис хицауадмӕ дӕр, кӕрӕдзимӕ дӕр, ӕмӕ ӕцӕгӕн ӕмӕ сӕм ӕвзӕр фарстатӕ уыди. Фӕлӕ зӕгъӕм афтӕ, ӕмӕ митинг ӕртӕккӕйы рӕстӕджы, уӕлдайдӕр мӕнӕ Уӕрӕсе ӕппӕт дунейӕн афтӕ нысансӕфты къахыл уыд, фӕлӕ ис тынг бирӕ рынчынтӕ, кӕй нӕ уырны, уый йӕхӕдӕг больницӕмӕ бацӕуӕд ӕмӕ сӕ фенӕд, йе та йӕ кӕд фӕнды, уӕд кусгӕ дӕр уый горӕтмӕ цы хуыздӕр кӕнӕд. Ӕз дохтыр нӕ дӕн, фӕлӕ мӕн мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ӕртӕккӕ мах ууыл не стӕм, ӕмӕ мӕнӕ митикӕ кӕнӕм, кӕрӕдзи хӕрӕм, кӕрӕдзийӕ цыдӕртӕ домӕм. Хъӕуы домын, домын дӕр хъӕуы, домӕнтӕ ӕвӕрын дӕр хъӕуы, фарстатӕ дӕр хъӕуы хицауады раз ӕвӕрын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы дзырдтой Митингы уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕ дӕсӕм хайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ хъуыди уыцы ныхӕстӕ, уыцы фарстатӕ, уыцы домӕнтӕ, фӕлӕ сын ис аивӕй скӕнӕн. Ныффысс сӕ, ратт сӕ. Бадзырдтой хицаумӕ, Вячеславмӕ ӕмӕ сӕм рацыди, уӕд дзы ӕхсидтӕн дӕр цӕмӕ хъӕуы, бафӕрс ӕй, цы домӕнтӕ дӕм иугон йӕ раз сывӕр, бафӕрс ӕй, цӕмӕй тыхсыс, уый зӕгъ. Фӕлӕ Мыггаджы дзы бӕрнондзинады зӕгъгӕ фенӕн дӕр нӕ хъӕуы, стӕй тем более хсидт кӕн, афтӕ зӕгъа, служанкӕ, уый дӕр мӕм мӕ раст нӕ кӕсы. Геор, Геор, бахатыр кӕ, иу фарст ма мӕм ис дӕумӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мыггаг цавӕр куыст хъуамӕ кӕна, цӕмӕй йӕ фӕдонтӕ ӕмӕ йӕ фӕсивӕд ахӕм ӕнӕрхъуыды митӕ ма кӕной ӕмӕ сӕхи дӕр цӕсты ма ӕфтауой, стӕй сӕ мыггаг дӕр ӕмӕ кӕм цӕрынц, уыцы фыдыбӕстӕ дӕр? Цы номхыгъд нӕм ис, стыр ныхӕстӕ нӕм кӕй радтой, уыдон махӕн зылдыстӕм Хъасболатимӕ мыггӕгты комитетты сӕрдар, стӕй иннӕ советы уӕнгтӕ, алкӕимӕ дӕр ныхас кодтам, чи цы амоны, чи бадгӕ кӕны, чи ам сӕ хӕдзары. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ма кӕимӕ ныхас кодтам, уыдон дӕр ӕй ӕмбарынц, гыццыл фӕрӕдыдысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый Хорз у, кӕй ӕмбарынц сӕхӕдӕг, уый. Ӕмӕ мыггӕгты тыххӕй та бафсымӕр ныртӕккӕ Хъасболат зӕгъдзӕни мыггӕгты комитеты ном. Хӕрзцыбырӕй, кӕд гӕнӕн ис, уӕд рӕстӕгӕн аргъ кӕнут уӕ хорзӕхӕй. Мӕ мадмӕ кӕсын ӕмӕ алы хъуыддагмӕ дӕр кӕсын хъӕуы дыууӕрдыгӕй раст фидӕнмӕ хӕстӕрдыгӕй дӕр. 1900 ӕвддӕсӕм азы революцийы концепт уымӕн ӕмӕ адӕм ӕй дих сты дыууӕ къорды хъӕздгуытыл ӕмӕ мӕгуыртыл. Ӕмӕ мӕгуыртӕ чи сты, уыдон ӕвӕццӕгӕн сӕхи нал баурӕдтой. Революци сарӕзтой сӕ сӕргълӕууӕг уыди Ленин. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы уыцы революци Ленин рамбылдта. Фӕлӕ мах революцийы та ам, мӕнмӕ гӕсгӕ, ничи ницы рамбылдта. Сӕхицӕн дзы фыдбылызтӕ скодтой чидӕртӕ, ӕндӕр. Ахуыртӕ Уӕлладжыры коммӕ куы рцӕйцӕуӕм, еуӕд Тӕмискъмӕ куы бахӕццӕ вӕййӕм, еуӕд йом бауромӕм, ӕмӕ нӕ худтӕ сисӕм, ӕмӕ сӕ бахӕссӕм, бахӕрхӕссӕм, уӕд ӕмӕ ӕмӕ афтӕ Йӕ ныхасы ма стыр чи уыд, ӕмӕ бынат у ӕмӕ Ирыстоны адӕм нӕ ныхас кӕрӕдзиуыл куыд бада, нӕ кӕстӕртӕ не уазӕг куыд уой, ӕмӕ нӕ дзӕбӕх куыд уой, нӕ фӕндаг рӕсугъд куыд уа, ахӕм адӕмыл Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ ныхасы уӕлсӕрджинӕн уыдӕттӕ фӕкурӕм. Ӕмӕ нӕ раст митӕ кӕнӕм, цӕмӕн сайӕм дзуары дӕр, Ӕмӕ нӕхи Хуыцауы дӕр цӕмӕн фӕцӕрид кӕнӕм ардауӕм? Ӕмӕ нӕм ӕвӕццӕгӕн Хуыцау дӕр нӕ митӕм кӕсы, ӕмӕ нын рын дӕр уымӕн сыстын кодта, рын. Кувгӕ нал кӕнынц адӕм сыгъдӕгӕй, афтӕ кӕнгӕ митӕ хъуыддӕгтӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ уыдӕттӕ иууылдӕр раст не сты. Мӕнӕн ис ӕфсӕддон лымӕн, кӕцыимӕ ӕфсымӕры цард фӕкодтон дӕр искӕйты лӕппу. Рамазанов рӕсугъд ӕмӕ мӕм телефонӕй-иу дзырдта арӕх ӕмӕ, дам, дӕ поздравлять кӕнын чемпионтӕн-иу куы сси, уӕд дӕ кӕстӕртӕй ахӕм лӕгдзинӕдтӕ равдыстой, афтӕ уыдтӕн ӕмӕ цин дӕр ныхас кодтам. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы та Зоя мӕнӕ ацы аккаджы рӕстӕджы рауади, уӕд мӕм Зоя ӕмӕ Хабичан ауагътой. Хасболат, что там у вас творится? Что это такое? Хъасболат, Хъасболат, бахатыр кӕ, бахатыр кӕ, рӕстӕг нын уыйас бирӕ нӕй иу районӕн, уымӕн мӕ алкӕй дӕр цыдӕртӕ зӕгъын фӕнды. Ӕмӕ иугӕр Ӕрыдонмӕ баздӕхтыстӕм, уӕд ма мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ сыхӕгтӕ Дыгуры район дӕр зӕгъой сӕ хъуыдытӕ. Мӕнӕ хъусут мӕ Дыгуры районӕй? Дзагуырты Атарбег, Хъазбегты Анатолимӕ, Къесаты Майрӕн. Хъусут нӕ? Хъусут нӕ? Хъусут нӕ ви нӕ? Ӕгайтдӕр ма. Мӕнӕ уӕ сыхӕгтӕ Ӕрыдоны районы афтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, фӕсивӕд цы фӕндтӕ рахастой, уыдонмӕ дӕр хъуыди байхъусын. Ӕмӕ иугӕр республикӕйы хицауад кӕм бады, уым нӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг абалц кодта хъӕутӕм ӕмӕ горӕттӕм, уӕд ма дзы цӕмӕн хъуыди бӕстыхаймӕ лӕбурын ӕмӕ цавӕрдӕр домӕнтӕ адӕм размӕ хӕссын? Кӕд ӕмӕ республикӕйы разамынд йӕхӕдӕг цӕуы цӕгӕйдӕр хъӕутӕм ӕмӕ горӕттӕм, йӕхӕдӕг агуры, кӕй уӕ цы хъӕуы, уый ма зӕгъӕд, ӕмӕ нӕ бон цы уа, уый сын бакӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй Дыгуры районы дӕр бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ арӕзт ӕрцыд. Кӕд рӕдийын, уӕд мӕ сраст кӕнут. Атарбек. Загуырты Атарбек, нӕ? Ой, ой. Уый иу хатт дӕр ма зӕгъын, уый уыди махӕн ӕнӕхъӕн Ирыстоны адӕмӕн дӕр рӕдыд. Иу хатт фӕрӕдыдысты 81 годы. Мӕ кӕмдӕрдӕр ма загътон, бирӕ сты уый тыххӕй ирон адӕм гыццыл кӕмдӕр рохы бынаты уыдысты, кӕмдӕр ӕлхъывддӕр уыдысты, кӕмдӕр сӕм ныхасы бар уыйбӕрц нӕ хауди. Ахӕм хъуыддӕгтӕй хорздзинӕдтӕ кӕнын куы аивмӕ нӕ рамбырд сты ӕмӕ кӕстӕртӕ афтӕ бӕргӕ ахӕм кӕстӕртӕ куы аивмӕ рамбырд сты, ныхас загътой, сфӕнд кодтой, ӕмӕ йӕ уыцы фӕндтӕ рацыдысты ӕмӕ адӕм уыцы фӕндтыл цӕрынц. Уыди нӕ рӕдыд нӕ кӕстӕрты рӕдыд. Мӕ ныр дӕр кусӕм ууыл, кӕстӕртӕй та курӕм. Мӕ афтӕ базиан хӕлӕтмӕ уӕд куыд рамбырд сты мӕ мӕнӕ ног хицауад равзарӕм, цымӕ Российӕ иннӕ дӕр хӕстӕгдӕр не стӕм ӕмӕ уыдоны закъӕттыл нӕ цӕрӕм, нӕхӕдӕг куы равзарӕм, уый дӕр къухы бафтидзӕн, зӕгъгӕ. Ахӕм хъуыддӕгты разы ахъуыды кӕнын фӕхъӕуы. Фӕлӕ ма мӕнӕ дзурӕм, фӕлӕ дӕ куы искӕнӕм уыцы хъуыддаг куы рцӕуа, уӕддӕр уый фӕстӕ та цы уыдзӕн? Уый фӕстӕ цы уыдзӕн? Кусӕм, дарддӕр дӕр кусдзыстӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ ахӕм рӕдыд мауал фӕкӕной. Бузныг. Ӕвзӕр сӕ ничи хона, къаддӕр ма изӕрӕн махмӕ цы кӕстӕртӕ и, бирӕтӕ, бирӕ адӕмтӕ махмӕ кӕстӕртӕ нӕй. Алы хъуыддаджы дӕр. Уый, уый, Наукӕйы дӕр, спорты дӕр, культурӕйы дӕр. Уый раст у, уый, уый раст у. Атарбег, бахатыр кӕнут рӕстӕджы тыххӕй, ӕрмӕстдӕр, ӕрмӕстдӕр рӕстӕджы тыххӕй ӕндӕр дзурӕн бирӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтыл ис. Мӕнӕм телевизормӕ чи кӕсы, уыдонӕн ма зӕгъдзынӕн, ныффыстам нӕ адӕмӕй дӕр цалдӕры ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй уыдонмӕ дӕр байхъусӕм. Табуафси, Келехсаты Хъазбег ӕмӕ Лалыты Лев хъуамӕ ныртӕккӕ цӕттӕ уой равдисынмӕ. Табуафси, режиссертӕ. Чи уыдысты, нӕ зонын, фӕлӕ цыдӕр наркосатӕ уыдысты, цыдӕр пьяницӕтӕ уыдысты, чидӕртӕ, ӕмӕ уыдон сызмӕстой, оказывается. Афтӕтӕ дзырдтой адӕм. Йӕ уӕд загътон, ай цы хабар у мӕ. Хъӕуы райдыдтой дзурын, мӕнӕн раздӕр президенттӕ чи уыдис, главатӕ Ирыстоны, мӕ сын Галазов нӕ бӕззыди, Засохов сын нӕ бӕззыди, Мамсыров сын нӕ бӕззыди. Битаров ӕфхӕрынц, ӕфхӕрынц. Цӕмӕн ӕй ӕфхӕрут? Битаров кӕд ӕмӕ мӕнӕ кусын райдыдта, ӕртӕ азы ӕрдӕг цыдӕр кусы, мӕ ма акӕсут. Адӕм ма акӕсӕнт, мӕ хорздзинӕдтӕ феной ӕви. Уый дын садиктӕ иуылдӕр, детсадиктӕ иуылдӕр ремонт кӕны. Фӕндӕгтӕ ремонт кӕны. Тӕккӕ рӕстӕджы митингтӕм афтӕ рацу ӕнӕ маскӕтӕй. Уый у тынг Ӕмӕ ноджы ма афтӕтӕ дзурынц, чи, дам, ын загъта, ӕмӕ, дам, коронавирус ис, чи, дам, ын загъта. Уый дӕлӕ базары кусджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, покупатели уже не приходили, мӕ сын зын уыди. Мӕ уый тыххӕй хъӕр кодтой, цавӕр низ нӕ, куыд цавӕр низ у, нӕхъӕн Осети нӕу, ӕрмӕст Осети. Уый у нӕхъӕн зӕххы цъарыл. Нӕхъӕн зӕххы цъарыл. Битаровӕй не рхъуыды кодта, стӕй иннӕ кусджытӕ уыдонӕй не рхъуыды кодтой. Стӕй ныртӕккӕ бӕрӕг у, уӕлӕ куыд рынчынтӕ кӕнынц, алы ран дӕр ма фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, къаддӕрӕй-къаддӕр нӕ кӕнынц. Нӕ зонын, адӕммӕ цы сӕрызонд у, мӕ сӕ чарда уымӕн ницы зонын. Мӕ зӕрдӕ афтӕ зӕгъы, мӕнӕ Ирыстоны цӕрджытӕн афтӕ зӕгъы, кӕцы сымахӕй, сымах къабӕзтӕй ӕмӕ сымах сывӕллӕттӕй исчи, уӕд сын бамбарын кӕнут, Уӕ фӕхъхъау фӕуон, мӕ сывӕллӕттӕ, мӕ кӕстӕртӕ, ма цӕут уырдӕм, бафӕразут иу гыццыл, ӕмӕ уыцы низ куы рсабыр уа, гъеуӕд агурут куыст дӕр, ӕмӕ змӕнты хорз нӕу, мӕ хъӕбултӕ, афтӕ сын зӕгъут, мӕ ма кӕной. Мах Озе фегад кодтой, тынг фегад кодтой, кӕцыдӕр миры мидӕг мах ахста фыццаг бынат хорздзинадӕй. Бирӕ федтон хорзтӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ нӕ сӕрдыбын мидӕг. Мӕ риу датылди фараст вагоны, поезды вагӕттӕ. Уӕддӕр нӕ фӕтарстӕн. Мӕ ныр куыд фӕтарстӕн двадцатый числойы, мӕнӕ сӕмбырдӕй ахӕм тарст никуы фӕкодтон. Хӕрын мӕм диссаг касти ахӕм. Адӕм, мӕнӕ мах ирон адӕм, Ирыстоны адӕм, кӕрӕдзи куыд ӕмбарӕм. Ӕрсӕмбӕдӕм зиӕнттӕм 500-600 адӕймаги хорз хабармӕ рафтӕ. Мӕ бирӕ фӕхъуыды кодтон, хӕйбӕрц нӕ ӕмбаргӕ адӕм стӕм мах, мӕ дӕ кӕдӕм кӕнын, мӕ кӕдӕм сӕвс, уый ма зон. Уыдонӕн дӕр аххос, бынтон аххос нӕ хъӕуы, бынат сӕ фехсын нӕ хъӕуы, фӕлӕ адӕмимӕ хъӕуы кусын. Тем более молодежимӕ. Абон ӕз аххосджын нымайы фыццагдӕр мӕн мӕхӕдӕг дӕр, стӕй хистӕртӕ дӕр. Бирӕ нӕм и хорз адӕм Ирыстоны, бирӕ нӕм и фысджытӕ дӕр, художниктӕ дӕр, генералтӕ дӕр, алчидӕр нӕм бирӕ и. Мӕ фаг куыст нӕ кӕнынц кӕстӕртимӕ. Абоны боны сӕм ӕз бахауын мӕн ацы куысты скъоламӕ. Уый тыххӕй мӕн хъӕуы стыр хабӕрттӕ бакӕнын, ӕмӕ мӕ базы скъоламӕ фембӕлӕм, нӕ кӕстӕртимӕ цы радзурӕм, хӕсты быдыры куыд тох кодтой, чи уыдысты, куыд сты ӕмӕ кӕм сты. Абон у мӕн ацы ӕвзӕр низӕй бахъахъхъӕнӕн не ппӕт дӕр. Уый та куыд у мӕнӕ къӕдзӕхы къуыри, скъуыд адӕм нӕ, мӕ мах нӕ уырны, ахӕм низ ис уый. Ау, куыд ма дӕ бауырды, мӕнӕ нӕм рынчынтӕ и, больницӕтӕ нӕм и, мӕрдтӕ нӕм и. Уӕдӕ ма сыбӕй бынгбацӕр ахӕссӕм проспекты баныгӕнӕн бӕлӕ площады. Фенас лӕппутӕн куыд айтысты хъӕуы мидӕг исты куыст, нӕ, уӕд не сдӕй куырды. Но курӕг дӕн Ирыстонмӕ, не ппӕт се ппӕтмӕ дӕр. Ӕмӕ дӕ алы къахсӕв дӕр ахъуыды кӕн. Алы къахсӕв дӕр зианмӕ сӕуай, хорз хабармӕ сӕуай, куыстмӕ сӕуай, цы стыр азмӕ ахъуыды кӕн, куыд кӕимӕ сӕуын, куыд сӕуын, куыд фыцдӕр баздӕхсын уый. Хауинӕн куы нӕ уа, уӕд мӕ лӕхӕфӕдӕг сӕвзыстӕм. Фӕлӕ мӕ фӕнды абоны бон мах ма агурӕм аххосджынты. Уыдон рабӕрӕг уыдзысты дыууӕрдыгӕй фарс дӕр. Мӕ фӕнды ӕмӕ гыццыл кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Ис нӕм бирӕ хорз адӕм. Мӕнмӕ дӕр, мӕнӕн дӕр ардӕм мӕ дуӕрттӕ гом сты постоянно. Ӕрбацӕуӕд, куыст кӕй хъӕуы, ахуырмӕ кӕй хъӕуы. И ахӕм нӕм ис уӕлӕ общественный палата республикӕйы. Мӕ мах стӕм уым бирӕ хорз адӕм. Алы бон дӕр нӕ дуӕрттӕ гом сты. Ӕрбацӕуӕд нӕ сӕ фарстатӕ скӕндзыстӕм решат. Ис нӕм общественный совет горӕты, 120 адӕймаг сты уым та. Ӕмӕ хӕрдӕм дӕр рацӕуӕд сӕ заявлениятимӕ, кӕд сӕ исты кӕд исты нӕ кӕсы раст, уӕд сын бамбарын кӕндзыстӕм, куыд уыдзӕнис уый. Уӕдта мӕ дуртӕхсгӕ, дуртӕхсгӕ, уый мӕнмӕ раст нӕ кӕсы. Никӕс адӕмы хатт абон дуртӕхсынч. Ну, бауырнӕт, иу хатт мӕ зӕгъын, адӕймаг фӕдбӕттӕг фены фӕдбӕттӕ, уӕд искӕй фӕдбон дӕр ӕмбары. Фӕлӕ мӕнӕ ныртӕ куыд бахъардта мӕ скъуыдтӕ, афтӕ мӕ низ бахъардта. Иу хатт мӕ зӕгъын, мӕнӕ мӕ бӕллӕх дӕр мӕ ферох сты. Фӕлӕ хъуыды кодтон, мӕ хӕудон алкӕмӕ дӕр кастӕн мӕ зыдтон мӕхи фыртыты, мӕхи кӕстӕрты сӕсгом. Образованность, мӕ культура. Хӕуырдгӕ райдайын, чамын дӕр аххосджын ничи у. Куыстдӕр цӕрджыстӕм. Алчидӕр, фӕлӕ дӕм культура куы нӕ уа, мӕ дӕм ахуыргонд гыццыл куы нӕ уай. Фӕлӕ фыццаг дӕр нымайын культура. Вӕйын байдаймӕ мӕгуыр кусӕг лӕг у, фӕлӕ культурди у. Иугӕр нӕ дзурджытӕ дохтырты кой скодтой, уӕд сын хъуамӕ мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бузныг зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр тынг стыр хъазуатондзинӕдтӕ ӕвдисынц. Сӕхӕдӕг дӕр ма уыцы низы азары бахаудысты ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр бирӕтӕ дзы сӕхӕдӕг фӕрынчын сты. Районӕй нӕм чидӕр нӕ? Атарбег. Хорз хъусӕм дӕ, Матарбег. Ӕрмӕст минутӕй фылдӕр нӕ, дӕ хорзӕхӕй. Хорз. Фӕстаг ӕртӕ азы махмӕ Дигорайы конд Дигорский районы конд цыртыди Уый размӕ дӕсазы нӕ уыди цардмӕ. Фӕндӕгтӕ, дон, Дур-Дуры, Сындзыхъӕуы, Урсдоны, ног хӕтӕлтӕ, Дигорайы спорткомплексы ног клуб Дзыкъынногы хуызӕн скодтой. Бирӕ Николаевскийы бирӕ хорздзинӕдтӕ, тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ алы ног азы дӕр ӕрцӕуы поздравить скӕны, адӕммӕ байхъусы, адӕми хъӕуты дӕр фембӕлыди, районы дӕр фембӕлди, цы фарстатӕ сын уыди, цы курдиаттӕ уыдоны скодта. Уӕдӕ ма, уӕдӕ ма куыд вӕййы, стыр бузныг нӕ хицауӕн. Бузныг сымахӕн дӕр. Фӕстӕдӕр ма иннӕ районтӕм дӕр раздӕхдзыстӕм, фӕлӕ ӕрдӕбон цы ныхӕстӕ фехъуыстам, Руслан, уыдонмӕ ма мӕ фӕнды раздӕхын. Дохтыртӕн бузныг загътам, ӕцӕгӕйдӕр уыдон тынг хъазуатон куыст кӕнынц, сӕхӕдӕг дӕр иу хатт ма зӕгъын низы бын фесты, фӕлӕ уӕддӕр сӕ кусӕн бынӕттӕ нӕ уадзынц ӕмӕ ма суанг уӕртӕ медицинон академимӕ нӕ медучилищейы ахуырдзаутӕ дӕр ёсырӕтты сты хӕрзӕрыгонӕй зонынц, цы тӕссаг ран сты, уый, фӕлӕ уӕддӕр сӕхиуыл нӕ бацауӕрстой ӕмӕ не вгъау кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ. Фӕлӕ, Руслан, цы зӕгъинаг дӕн? Мӕнӕ-иу раздӕр мыггаджы куывд, зӕгъгӕ, уӕд-иу уыцы хъуыддӕгтӕ уым дӕр рахастой кӕрӕдзийы хсӕнмӕ. Ныртӕккӕ фӕстаг рӕстӕг раст зӕгъгӕ, уыйас нал фехъуыстон ӕмӕ мыггӕгтӕ ӕмбырд кӕнынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕд уыцы хъуыддагӕй дӕр иучысыл фӕиппӕрд стӕм ӕмӕ кӕрӕдзи нал зонынц ӕмӕ кӕрӕдзиуыл уыйас баст нал сты мыггӕгтӕ. Мыггаджы минӕвӕрттӕ. Мыггаг, мыггӕгтӕ нӕм бирӕ и, мӕнӕ саг мыггӕгтӕ чи сты, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, иу мины бӕрц сты. Ӕмӕ хъыгагӕн, сӕ фылдӕр кӕрӕдзиуыл фидар нӕ хӕцынц, нӕй сӕм мыггаджы ныхас. Ӕрмӕстдӕр ӕртиссӕдз, ӕртиссӕдзӕй гыццыл фылдӕр уал мыггагмӕ ис ныхас, кӕцытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, равзарынц се взӕрст лӕгтӕ ӕмӕ сын бабар кӕнынц афӕдзмӕ, ӕртӕ ӕртӕ фондз азмӕ, мӕнӕ сымах махӕн уыдзыстут нӕ минӕвӕрттӕ алы ран дӕр, нӕ уынаффӕгӕнджытӕ. Махотон кӕм вӕййынц, уыдон мыггаг иу кӕнынц, уыдон мыггаг Куывдмӕ дӕр ӕмбырд кӕнынц, куы хъӕуы, уӕд ӕмбырд дӕр скӕнынц, куы хъӕуы, уӕд арфӕ дӕр ракӕнынц, стӕй фӕдзурынц, мыггаг чи худинаг кӕны, уыдонмӕ дӕр фӕдзурынц мӕ уыдонӕй дӕр дзуапп бадомынц. Уӕд ӕнцон архайӕн у мыггаджы мидӕг. Уый куы нӕ уа, уӕд алчи мыггаджы мидӕг хистӕртӕ кӕрӕдзимӕ ракӕс-бакӕс фӕкӕнынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, нӕ, ӕз сӕ мӕнӕ уый, нӕ ӕз нӕ уӕртӕ мӕнмӕ дзы цы хауы, зӕгъгӕ, мӕ уӕд нӕ уайы уыцы куыст. Ермӕнӕ дохтырты кой скодтай, мӕ ӕртӕккӕ фылдӕр тӕккӕ мӕнӕ уӕртӕ чи фесгуыхти ӕвзӕрдӕм, уыдоны кой кӕнӕм, уыдонӕн уайдзӕф бакӕнӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы дохтыртӕн абон йӕ ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ цард абон уыцы куыстӕн чи снывонд кодта ӕмӕ хъазуатонӕй чи кусы, уыдонӕн мыггаджы мидӕг цӕуылнӕ раарфӕ кӕнӕм? Уыдоны мыггӕгтӕ, уыдон дӕр мыггӕгтӕ хӕссынц. Алчидӕр дзы мыггагӕй рацыди. Чи дзы мыггаг йӕ ӕрдзон мыггаг хӕссы, чи та кӕйдӕр мыггагмӕ бакъахдзӕф кодта мӕ уыдоны мыггаг, мыггаджы ном хӕссы. Уыдӕттӕ хъуамӕ иууылдӕр мах зонӕм ӕмӕ уыдон хъуамӕ хистӕртӕ, мыггаджы хистӕртӕ сӕхимӕ райсой. Бирӕ дзы нӕ хъӕуы. Ӕртӕ, фондз хистӕры куы рымбырд уой, уӕд сӕ бон ӕгас мыггаг баиу кӕнын у. Ӕмӕ уыдон уӕд арфӕ дӕр ракӕндзысты, куывды мидӕг фӕдзур сӕм ӕмӕ сын арфӕйы нуазӕнты арфӕ сын рак адӕмы хсӕн ме зондзысты нӕ хорздзинад бӕсты ацыди. Нӕ, чидӕр нӕ зоны, чидӕр нӕ бузныг у, зӕгъгӕ. Стӕй йӕ адӕмы раз дӕр цӕуылнӕ зӕгъӕм. Мын ацы адӕм, уӕртӕ нӕм ӕртӕккӕ цас, цас фӕсивӕд архайынц мӕнӕ мӕгуыртӕм фӕкӕсын. Акӕсут, бархионтӕ. Ацӕут, мӕ ӕртӕккӕ дӕрӕнгӕнджытӕ нӕм тынг бирӕ фӕзынди, уӕртӕ митинджы, уыдон дӕрӕнгӕнджытӕ уыдысты. Адон та аразджытӕ сты, уыдон та ӕххуыс кӕнынц. Сӕ рӕстӕгӕй рахибар кодтой, уыдон дӕр ӕдас не сты уыцы низӕй. Ныртӕккӕ алы ран дӕр ис уарынц. Цас нӕм и мӕнӕ амалхъом адӕм ӕртӕккӕ йӕ дзыппӕй сисы ӕмӕ суанг ма уӕртӕ Туркӕй дӕр ӕрвыстой, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уыдӕттӕ зонын нӕ хъӕуы, уыдон дӕр иууылдӕр мыггӕгтӕ, мыггӕгтӕ хӕссынц. Мӕ мыггӕгты мидӕг уыдон хъуамӕ зоной ӕмӕ сын аргъ кӕной аккаг аргъ. Куыд уыцы иу, иу рӕстӕг хъуамӕ уайдзӕф кӕной, чъизи чи кӕны мыггаг ӕмӕ йӕ худинаг чи кӕны, уый дӕр уымӕн дӕр хъуамӕ уайдзӕф кӕной. Уымӕн хъӕуы ӕрмӕстдӕр иу сидын та ногӕй, мӕнӕ нӕм чи хъусы, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕтмӕ дӕр. Ӕрбацӕут ма, хорзӕхӕй мын ацы хъуыддӕгтӕ куы фӕуой, ацы эпидеми куы фӕуа, ӕрбацӕут ма, мах уӕм фӕкӕсдзыстӕм, цӕмӕй уӕ мыггӕгты ӕрбангом кӕнат ӕмӕ дзы уа ныхас мыггаджы ӕвзӕрст лӕгтӕ. Бузныг, Руслан. Ӕмӕ цалынмӕ уыцы ныхӕстӕй нӕма адард стӕм, иугӕр дохтыртӕ ӕмӕ бархионты кой скодтай, уӕд ма мӕ фӕнды Кӕс-ма, дзырды бар кӕм ӕрхауди, уыдоны нал фӕнды нӕ эфирӕй. Фӕлӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд нӕ бауадзут иу чысыл акусын, уымӕн ӕмӕ ма иннӕ районтӕ дӕр сты, стӕй ма нӕхӕдӕг дӕр цы куыст кӕнинаг стӕм, уый дӕр хъуамӕ бакӕнӕм. Бахатыр кӕнут, стыр хатыр, дзырды бар кӕм ӕрхауди, уыдон. Ӕмӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ӕртӕккӕ цы ныхӕстӕ загътай бархионтӕ ӕмӕ дохтырты тыххӕй, уыдон, уыдонӕй цалынмӕ нӕ адард стӕм, уый тыххӕй зӕгъын. Иу видео ӕрмӕг ма нӕм ис, уым дӕр уыцы хъуыддӕгтыл цӕуы ныхас, цӕмӕй тӕссаг у, мӕнӕ ацы. Ӕнӕгъдау ӕмбырдтӕ цӕмӕй тӕссаг сты ӕмӕ цӕмӕ ӕркодтой, иумӕ табуафси, равдисут ма нын дыууӕ лӕппуйы. Этот сход пришли очень много людей с реальными проблемами. У них были реально наболевшие вопросы, проблемы. Да, безусловно, они есть, и, безусловно, их надо решать, но не таким способом, чтобы собирать людей, подвергать их такой мощной опасности, скажем так. И что бы я хотел сказать по этому поводу, что те люди, которые пришли с вопросами, из-за многих людей они не получили на них должного и нужного ответа. Получился у нас балаган, и те люди, которые пришли с реальной проблемой, они, они ушли ни с чем. А те люди, которые пришли туда, скажем так, дестабилизировать ситуацию, скажем так, им это удалось. Но результат мы видим на сегодняшний день, какая вспышка заболеваемости. Может быть из-за этого, может быть не из-за этого, но факт в том, что у нас вспышка заболеваемости большая пошла. Что хотелось бы сказать, что я не хочу входить в число той молодежи, которая не прислушивается к своим старшим, которые матеря говорят матом возле женщин, где женщины перекрикивали мужчин. Когда человек выходит из дома, он должен понимать, что он несет ответственность за всю фамилию. Не только честь семьи своей, но еще и за всю фамилию. И я благодарен тому, что меня моя фамилия научила тому, что любой мой проступок будет отражаться не только на мне, но еще и на целой фамилии. И надо, чтобы молодежь это сегодня поняла. И у меня большой призыв к молодежи, чтобы молодежь перестала делиться на левых, правых, на каких-то сторонников. У нас одна, одна республика, и мы должны объединиться и просто помочь нашей республике. Потому что на данный момент мы оказываем помощь малоимущим семьям, и мы не успеваем развозить всю эту помощь. Нам просто нужны люди, но у нас не хватает людей, которые бы развозили. Очень много обращений. Вот если бы мы все вот эти силы вложили на то, чтобы мы помогли нуждающимся, то мы бы всем успели помочь. Но нам сегодня реально не хватает людей. И я прошу вас, объединитесь. Найти меня несложно. Обратитесь, и вы будете в числе тех, которые помогают нашему народу. Мое сугубо личное мнение о происходящем на площади Свободы, я считаю, что это было недопустимо, потому что, во-первых, есть реальная угроза заболеть коронавирусом, это факт. И те люди, которые как-то скептически относятся к этой новости, ой, к этому вирусу, они глубоко ошибаются. Об этом говорят переполненные уже коридоры наших больниц, где люди толпятся для того, чтобы сдать свой анализ для подтверждения или опровержения своего вируса. Это раз. Во-вторых, те требования, которые были выдвинуты со стороны той толпы, подчеркиваю, именно толпы, не народа, который вышел, они были абсурдными и недопустимыми, потому что требовать от главы республики отмену прямых выборов, но все понимают, что это глава республики не в ее юрисдикции выдвигать такие инициативы. Это раз. Во-вторых, глава республики, как, не знаю, Саглограсс или Адам, и дал понять то, что ему не безразлична судьба людей. Среди этих людей были тот контингент лиц, которые реально нуждались в помощи, которые хотели услышать от главы республики конструктивный разговор. Но благодаря тем самым, не знаю, провокаторам, как их можно назвать, они не были услышаны, потому что они не давали выговориться главе. То есть главу никто не слышал, потому что были какие-то непристойные лозунги, были выкрики, было неуважение. Это недопустимо. Меня очень сильно возмутило тот момент, когда вполне взрослые, интеллигентные женщины с виду позволяли себе даже на камеру говорить матерные слова, выражаться непристойными какими-то фразами в адрес мужчин и вообще старших людей, выкрикивать. У нас талантливая, хорошая молодежь. Это я много раз в этом убеждался, но они пошли на поводу каких-то провокаторов, и вместо того, чтобы поддержать главу, стать рядом с ним, потому что глава делает колоссальную работу. Он и поддерживает и молодежь, и малоимущих, и пытается в разных сферах помочь им. Не было никакого конструктивного и идейного схода. Это был просто, знаете, как, на мой взгляд, поднят саботу для того, чтобы поднять социально-экономические волнения в нашей республике. Они сейчас имеются не только в нашей республике, но и в стране в целом. И, на мой взгляд, вот такого рода мероприятия, наоборот, усугубляют положение как на площадке, на всероссийской площадке, так и на мировой площадке. Вячеслав Зимханович Битаров, выезжая в районы, в села, даже самые отдаленные, и общаясь с людьми, он это делает не для того, чтобы для какой-то галочки, а для того, чтобы услышать каждого жителя республики. И он готов на конструктивный мирный диалог. А такими методами, такими способами никто не будет услышан. Как не был услышан сам глава, как не были услышаны те малоимущие и нуждающиеся, которые реально пришли за помощью. Бузныг, уый дӕр фӕсивӕды хъуыды, фӕлӕ цалынмӕ районтӕ нӕ цуры сты, о, рахизфарсӕй мӕ зӕрды уыди дзуапп райсын. Томайты Савелий, Кцойты Герман ӕмӕ Мысыкаты Барис нӕ рӕдийын? Раст загътон. Уӕ хорзӕхӕй, мӕнӕн ӕм уӕд хъусут ӕмӕ мыггӕгты кой ракодтам ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Иосы ӕгъдауӕй иучысыл аныхӕстӕ кӕнӕм уыимӕ. Зӕгъут-ма, уӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ мын режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ дам нӕ нӕ фехъуыстой. Уый цӕг у? Ага. Уӕ хорзӕхӕй, иу хатт ма мӕ фарст, иу хатт ма мӕ фарст сфӕлхат кӕндзынӕн. О, мыггӕгты, мыггӕгты тыххӕй уӕ бафӕрсинаг уыдтӕн. Цы куыст бакодтат, цӕмӕй мыггӕгтӕ сӕ кӕстӕрты йӕ ахӕм рӕттӕм ма уадзой, афтӕ дӕр фӕуӕд. Стӕй кӕстӕртӕ та сӕхӕдӕг фӕнд дӕр ма кӕной ахӕм рӕттӕм цӕуын. Табуафси. Ксойты Герман. Ксойты Герман нӕ кӕд нӕ рӕдийын? О. Хорз, хъусӕм дӕм. Адӕймаг кӕцытӕ алы хатт дӕр скӕны афӕдзы дӕргъы скӕны пълан, кӕцы хъуыддӕгтимӕ ныхас кӕндзыстӕм, уыцы мӕй ацы къуыри, иннӕ къуыри афтӕ. Афтӕ мӕнӕ список дӕр разы ис, кӕдмӕ цы скодтам, уыцы тынг бирӕ хабӕрттӕ районы. Уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ мӕнӕ иу афтӕ Цас уыдысты? Ницы скодтам, уый тыххӕй кӕд рӕстӕг зӕгъын нӕй, фӕлӕ мӕнӕ кӕд карантин ӕрӕхгӕной, йӕ байгом кӕной, Вообще раст нӕу ацы постановкӕ. Тынг раст. Тынг раст зӕгъыс. Ӕрбац, ӕрбац ӕмӕ фӕбад ӕмӕ дӕ бон зӕгъын кӕй хъӕуы, уый ма зӕгъ, уый цы у. Чи фӕрӕдыди, уыдонмӕ исты бакуыстой? Чи фӕрӕдыди, уыдонмӕ исты бакуыстой? Бахатыр, бахатыр кӕ, Герман, бахатыр кӕ, дӕхи бинонты кой ракодтай, фӕлӕ мӕ бафӕрсын фӕнды, дӕхи бинонтӕн дӕ бар цӕуы, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ зӕгъӕм, чи фӕрӕдыди, уыдонимӕ та цы куыст бакодтат, цӕмӕй уыцы фӕндагыл мауал ӕрлӕууой? Ӕрмӕст хӕрзцыбырӕй, кӕд гӕнӕн и, уӕд Герман хӕрзцыбырӕй ӕрмӕстдӕр. Барис, Барис, кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд дзырд дӕттыс нал бахаудзӕн уымӕй. Бузныг. Бузныг уын Рахизфарсы районӕн. Мах дарддӕр мах дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм ӕмӕ Руслан дӕумӕ та мӕ фӕнды иу фарст раттын. Стыр ныхас сӕргъы куы рлӕууыдтӕ, уӕд дзы дыууӕ хъуыддагӕй тынг дзырдтагдӕр, тӕккӕ дзырдтагдӕр чи уыди, уыдон уыдысты иу адӕмы хорзӕх, зӕгъгӕ, иннӕ та мӕнӕ хъодыйы тыххӕй цы загътат, цы хъуыдытӕ загътат, уыдон. Йӕ цыран Иосы хъодыйы хъуыды ӕгӕр карз уаид ӕви дӕм куыд кӕсы? Ӕвӕццӕгӕн, нӕ уаид. Хъоды нӕ фыдӕлтӕ алы бон нӕ кодтой. Мӕнӕ йӕ хистӕртӕ мӕнӕй хуыздӕр зонынц. Хъоды-иу бакодтой ӕрмӕстдӕр гӕнӕн нали дарддӕр. Дарддӕр адӕймаг мӕнӕ мыггаджы худинаг кӕны, хъӕубӕстӕ худинаг кӕны, ӕмӕ йӕм ныхас нӕ хъары, хистӕр уайдзӕф нӕ исы, не мхъары, йе та ахӕм фыдракӕнд сарӕзта ӕмӕ йын ныббарӕн нӕй, зӕгъгӕ. Ӕрмӕстдӕр-иу йод кодтой хъоды. Ме абон дӕр уыцы хъоды раздахӕн и фӕстӕмӕ. Ис раздахӕн фыццаджыдӕр мыггаджы хсӕн. Ис раздахӕн сыхбӕсты хсӕн дӕр, стӕй хъӕубӕсты хсӕн дӕр, стӕй ӕхсӕнады мидӕг дӕр. Ома йӕ бынатӕй йӕ сыстын кӕнын нӕй, ме арвитӕн нӕй, мӕнӕ Сара куыд загъта, уыцы гӕнӕнтӕ абон закъон уыцы бартӕ нал дӕтты. Фӕлӕ йын салам ма дӕтт, чи фӕхудинаг кодта мыггаг, йе йын йӕ цӕугӕ йӕм ма кӕ, йе йӕ хонгӕ ма кӕ, йе йӕм ӕххуысмӕ ма цу, йе йын мӕнӕ иуварс ӕхсӕнады иуварс акӕ, уый мах бар у. Иунӕг закъон дӕр нын уый афтӕ нӕ зӕгъы, мӕнӕ афтӕ гӕнӕн нӕй зӕгъы. Мӕ ис мӕнмӕ гӕсгӕ раздахӕн. Уый тыххӕй мӕ абон нӕ ферох и, бирӕ хъуыддӕгтӕн абон ӕрцӕуынц, уый тыххӕй мӕ ферох кодтам, худинаг цы у, уый. Худинаг цы у, нӕ фыдӕлтӕ худинагӕй тынгдӕр ницӕмӕй тарстысты. Ӕмӕ абон нал ӕмбарӕм, мӕн афтӕ куы бакӕнон, уӕд фӕхудинаг уыдзынӕн. Мӕн афтӕ куы бакӕнон, уӕд мӕ хӕдзар, мӕ хистӕрты фӕхудинаг кӕндзынӕн, йе мӕ мыггаджы, йе мӕ сыхбӕсты. Ӕмӕ йоуыл фӕстӕмӕ бакусын хъӕуы ӕхсӕнады. Уымӕн та хъӕуы раст хъомылад. Мӕ раст хъомылад куы сывӕрӕм, уӕд ӕмбардзыстӕм худинаг дӕр, уӕд худинаг чи кӕна, уымӕн дӕр аргъ кӕндзыстӕм. Бузныг, Руслан. Сара, раздӕхӕм дӕумӕ дӕр иу фарст мӕм фӕзынди, цалынмӕ мӕнӕ Русланмӕ хъуыстон, уӕдмӕ раст хъуыдытыл хъуамӕ фӕсивӕд ӕфтауӕм, зӕгъгӕ, йӕ сӕйрагдӕр мидис ахӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы хабӕрттӕ федтам, уыдоны бирӕтӕ федтой фӕсивӕды ӕнахуыргонддзинад. Ома, дам, сӕ зонд мӕнгӕфсон у. ӕмӕ уымӕн афтӕ рогӕй цӕуынц, рауайзӕгъӕг чи фӕвӕййы сӕ цуры, уый фӕдыл. Дӕумӕ куыд кӕсы, уый цӕгдӕр ӕнахуыргонд кӕй сты, уый тыххӕй у? Ӕнахуыргонд, зӕгъгӕ, уый мӕм раст нӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ Махӕй не рхъуыды кодтам, афтӕ ӕртӕккӕ гӕнӕн куы уаид, ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕй зондджын чи у, той сыстын кӕ, уӕд ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл дӕр йӕ бон у хорз цард саразын. Юрӕ иууылдӕр зависит кӕны сӕрызондӕй. Стӕй хъомылӕй, куыд схъомыл ис, чи кӕмӕ касти, ер мӕнӕ Давид дӕр, Руслан дӕр искуы йын исчи амыдта. Фӕлӕ кастыстӕм ӕмӕ уыдтам ӕрмӕстдӕр хорздзинад. Ӕвзӕрдзинад хӕстӕг нӕ уагътой хистӕртӕ. Ӕмӕ-иу хъоды дӕр хеуӕд бакодтой, мӕнӕ загъта уже, иннӕты-иу мӕнӕ рдӕбон куы загътон, уӕртӕ хеуыдон иууылдӕр сты махӕй, ирон адӕмӕй. Ӕмӕ цӕмӕй хеуӕдӕттӕ ма уа, уый тыххӕй мах хъуамӕ кӕрӕдзиуыл хӕцӕм, кӕрӕдзи бамбарӕм, ӕмӕ уый тынг зын куыст у ӕртӕккӕйы заман, уымӕн ӕмӕ ӕрхаудысты не гъдӕуттӕ, хъӕуты, горӕтты, ӕмӕ Руслан иунӕгӕй ницы акӕндзӕн. Уымӕн ӕмӕ мах куы нӕ балӕууӕм иумӕ, стӕй хъӕуы хицӕуттӕ, районы хицӕуттӕ, йе рхъӕуы райс ӕмӕ сфӕнды куы дзурон, сфӕнды, уӕддӕр ды та чи дӕ? Ӕртӕккӕ афтӕ у адӕмы хъуыддаг. Фӕлӕ иу цалдӕрӕй куы рацӕуой хъӕуыхицау сӕ сӕрыл ӕмӕ хӕдзармӕ куы бацӕуой ӕмӕ куы зӕгъой, сӕра, мӕнӕ афтӕ баныхас кодтам, ӕмӕ абонӕй фӕстӕмӕ афтӕ нал кӕнӕм. Куыд ма скӕндзынӕ? Не скӕндзынӕ, уымӕн ӕмӕ адӕм Барӕрдӕбон куы загъта, хъӕуы сӕрӕй хъӕуы бынмӕ уым куы рцардтӕн, уӕд алы хӕдзармӕ дӕр бацыдтӕн, раздӕр бацӕттӕ кодтон текст ӕмӕ сын сӕ къухтӕ ӕвӕрын кодтон хистӕртӕн, лӕгӕн дӕр ӕмӕ усӕн дӕр. Абонӕй фӕстӕмӕ нал кӕнӕм. Ӕмӕ-иу куы загътой, зоныс, йарӕбын, уыдон, дам, чи рхъуыды кодта, нӕ бон, дам, куы нал у. Нӕ афтӕ, сӕ ныхас кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ сӕфтмӕ цӕуӕм. Ӕз уый куыд ӕмӕ ӕвзӕрдзинад зӕгъын, куы нал скӕнай, уӕд уый худинаг у. Ӕви худинаг у, кӕныс ӕй уый? Ӕмӕ куы кӕнай дарддӕр дӕр. О, ӕмӕ 182 подписы Йодой ӕртӕккӕ дӕр хӕдзары сты. Мӕ районы газетмӕ ацыдтӕн, ӕмӕ сӕ зӕгъын, иууылдӕр рауадзут сӕ подпистимӕ. Ӕмӕ дам уый нӕ газет уыдзӕнис. Ӕмӕ зӕгъын, ой, адӕмы тыххӕй нӕу. Ӕмӕ сӕ иу газетты ууыл дӕр куы бахардз кодтаиккой. Ӕмӕ сӕ рауагътой се ппӕты нӕ, фӕлӕ текст ӕмӕ подпистӕ. Бузныг. Что счита рӕстдзинадмӕ ӕмӕ рӕстдзинад дӕр. Уый уыди 2004 азы. Ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ нал кӕнынц сабыргай, сабыргай. Ӕмӕ сомы мӕхицӕй дӕн бузныг. Мӕрдыхсӕвӕртӕ Мӕнӕ ма ёй зӕгъын, мӕрдыхсӕвӕр куыд хъуамӕ скӕнай зиан уӕлейы? Мӕ фысаргӕвд мӕ рымбырд у ӕмӕ уым зарыны онг свӕййынц, свыдысты-иу. Цӕра, Стӕй ма иу хъуыддаг зӕгъын, мӕнӕ зиан, Хуыцау нӕ уымӕй афонӕй раздӕр ма уадзӕд, фӕлӕ абон зиан ӕмӕ та райсом ӕрымбырд у сӕрмӕ бӕрзӕймӕ. Уый кӕд уыди нӕ фыдӕлтӕм? Афтӕ нӕу? Цӕра, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕ сӕхӕдӕг хицӕн ныхасы аккаг сты, фӕлӕ ма нӕм мӕнӕ районтӕй чи уыдонмӕ мӕ фӕнды раздӕхын ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Кировы район. Хъусут нӕ? Ӕгайтдӕр ма Кировы районӕй нӕ уазджытӕ сты Къубалты Солтан, Бичерахты Мир ӕмӕ Хабӕты Батмырзӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Тынг раст. Емӕ, емӕ хорз уӕдӕ. Зӕгъут ма, зӕгъут ма уӕ, уӕ хорзӕхӕй, зӕгъут ма, мӕнӕ ӕрдӕбон Руслан цы хъодыйы кой кодта, йе уый ныртӕккӕйы ӕхсӕнады йӕ бон исты сахадын у, куыд уӕм кӕсы, стӕй цы куыст кӕнут сымах, цӕмӕй хъоды кӕмӕн хъӕуы, уыдонмӕ ма ркӕной фӕстаг цаутӕ ӕмӕ фӕстаг хабӕрттӕ? Чи зӕгъдзӕн уый, чи зӕгъдзӕн уый йӕ ном зӕгъӕт ӕрмӕст? Русланы фӕрцы фарсты бирӕ хӕтты ныхасы цыдис Стыр Ныхасы президиумы арӕх дзырдта уӕ хъустӕй дзурӕм, мах дӕр районы. Ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм райрӕзты цы хорз хъуыддӕгтӕ арӕзт цыди, уый. Стыр арӕзтӕдтӕ цыдис, фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг ӕртӕ нӕ районы цы сарӕзтой, ног скъолайы культурӕйы хӕдзӕрттӕ, спортивон комплекстӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, уӕдӕ нӕ Асфальтӕй бӕрзфӕндӕгтӕ диссагӕн дзуринаг сты. Леводон сызгъӕринтӕ цыдысты фӕстаг ӕртӕ Ӕмӕ Леонон хъавын, Леонон базон, Леонон сӕртӕх ис, уый уыди уагъд ми, ӕмӕ уый сӕ къухы бафтыдис нӕ районы цыппар рахонын. Раст зӕгъон, цыппарӕй дӕр цӕрынц Дзӕуджыхъӕуы, чи Дункъары, чи Иртаг, чи Гуырдӕр, иу та дзы у хъӕуы хӕдзарады университеты студент. Нӕ районы сӕргълӕууӕг Нӕмсаты Барисы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдис канд сӕрмагонд къамис, Майосы къамис зылди лӕппуты мыггӕгтыл сӕ хӕдзӕртты сфембӕлдыстӕм. Бынӕттон химнадӕйады кусджытӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ ӕрзылдыстӕм се ппӕтыл дӕр. Кӕимӕдӕр дзы фембӕлдис Барис йӕхӕдӕг, иннӕтимӕ та мах ӕнгас кодтам. Сӕ ныййарджытӕ, сӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ, сӕ сыхбӕсты, сӕ хъӕубӕсты тынг разы не сты уыцы хабарӕй, уымӕн ӕмӕ кӕд дӕм исты диссаг бацыдаид, уӕд ма уырдӕм цӕуы хӕссы стыр бӕзгӕ Дзӕуджыхъӕумӕ, кӕд ӕмӕ Битарты Вячеслав нӕ районы алы хъӕу дӕр фембӕлди адӕмимӕ. Алы хъӕу дӕр ис алкӕмӕн дӕр фадат, йӕ фарстатӕ, йӕ зындзинӕдтӕ рауадзын. Иумӕйаг ӕмбырды фӕсивӕд та-иу хицӕн адӕймӕгтӕ байхъуыста, ныффыстой сын-иу сӕ зындзинӕдтӕ, сӕ хӕстытӕ ӕмӕ сын арӕзтой мадзӕлттӕ, цӕмӕй сӕ цард фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ уыцы хорздзинӕдтӕ, уыцы ӕгъдау чи уыди сабийӕн Фӕлӕ хабар бакусӕ, йӕ фыдхъуыдӕр нӕ кӕны, афӕдз мӕрдӕг цыдис Солтан, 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 бахатыр кӕ, бахатыр кӕ, рӕстӕг нын уыйас бирӕ нӕй ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд мӕ фарстӕн мын бӕлвырд дзуапп ратт, ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм, бахатыр кӕ, рӕстӕджы тыххӕй ӕрмӕстдӕр уыцы хъуыддӕгтӕ кӕнӕм. Бузныг, бузныг уын, стыр бузныг уын. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цалынмӕ районтӕ немӕ бастдзинады тӕгтыл сты, уӕдмӕ Ӕрӕфы районимӕ дӕр аныхас кӕнын. Уым сты Хуасдзауты Тазрет, Цӕголты Хасан ӕмӕ Гуӕцӕлты Агуыбе. Нӕ Хъус. Тынг хорз. Уӕ хорзӕхӕй, ахӕм фарст мӕм ис. Мӕнӕ цы фехъуыстат ӕмӕ цӕмӕн уыдыстут ӕвдисӕн, ёй фӕстӕ адӕм кӕрӕдзимӕ тынгдӕр нӕ фезнӕт уыдзысты, куыд уӕм кӕсы? Ӕви хъуамӕ мынӕггӕнгӕ цӕуа уӕддӕр уыцы ӕбуалгъ хабар? Чи зӕгъдзӕн, уый зӕгъӕт йӕ ном ӕмӕ дӕм хъусӕм цыбырӕй. Хорз, Хуасдзауты Тазрет. Тазрет, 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 стыр хатыр, стыр хатыр, нӕ рӕстӕг, нӕ рӕстӕг фӕфӕуд кӕны, бамбӕрстам Ӕрӕфы районы дӕр, цӕмӕй раппӕлӕм, уый ис, ӕмӕ уын бузныг ацы сахатмӕ немӕ кӕй уыдыстут ӕмӕ нӕм кӕй фӕхъуыстат, уый тыххӕй, фӕлӕ ма нӕм ис иу район, горӕтгӕрон район, Зассеты Иван, Ӕлборты Иван ӕмӕ Бӕззаты Владимир, хъусут нӕ? Бӕззаты Владимир Ага, дыууӕ сты. Хорз, бамбӕрстон уӕ. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарст ис уе хсӕн. Зӕгъӕм, цавӕр мадзӕлттӕ зӕгъын уӕ бон у, цӕмӕй мӕнӕ цы хъуыддӕгтӕн стӕм ӕвдисӕн, уыдонӕй раст хатдзӕгтӕ скӕнӕм. Цы нӕ бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр кӕрӕдзимӕ ма фезнӕт уӕм, фӕлӕ дзы раст хатдзӕгтӕ скӕнӕм ӕмӕ нӕ фидӕны фӕлтӕртӕ уыцы хъуыддӕгтӕй хызтой. Дӕ ном нын зӕгъ ӕрмӕст. Иван, Иван, бахатыр кӕ. Иван, бахатыр кӕн, нӕ рӕстӕг, нӕ рӕстӕг намоны уыйас, бахатыр кӕ, стыр хатыр бакӕ. Кӕд ма дӕм хъуыддаджы фӕдыл исты зӕгъинаг и, уӕд ӕй зӕгъ, фӕлӕ дӕрдтыл куыннӕ дзурӕм афтӕ, дӕ хорзӕхӕй. Бузныг. Бузныг, бузныг уын горӕтгӕрон районӕн. Мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, программӕйӕн хъуамӕ кӕрон скӕнӕм, фӕлӕ Тотрадз, о, бахатыр кӕн, Тотрадз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы митинг федтам, йе уым барады кусджытӕ сӕхи равдыстой, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр кӕрӕдзимӕ куыд лӕбурдтой адӕм, уыдон се хсӕн балӕууыдысты ӕмӕ ӕцӕг тугкӕлдтытӕ не руагътой. Куыд дӕм кӕсы, мӕнӕ нӕ районтӕ цы фӕсивӕды кой кӕнынц, уыдонмӕ абон карз ныхас дӕр фӕуӕд, адӕмы хъӕр бахъардзӕнис барады кусджыты сӕфты фӕстӕ нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг ныхасӕй. Зын зӕгъӕн у уыцы хъуыддаг, мӕнмӕ гӕсгӕ, бахъардзӕни, кӕмӕдӕр дзы бахъардзӕни, кӕмӕдӕр та нӕ. Уым ахӕм адӕмы федтон, кӕцытӕм хъӕр никуы бахъардзӕни. Барад хъахъхъӕнджытӕ сӕхи ӕгӕр уӕздан дӕр фӕдардтой, ӕгӕр уӕздан. Фыццаджыдӕр митинг хиконд у, ӕнӕбары конд у, ӕнӕбартӕй ратгӕйӕ. О, ӕмӕ уый закъонмӕ гӕсгӕ ныхкъуырд хъуамӕ радта, йӕ сӕргъы чи лӕууыди, уыдон хъуамӕ ныхкъуырд райсой. Стӕй уӕд дуртӕ чи систа ӕмӕ ОМОН-ы дӕрӕн чи кодта, уыдон нӕхи ОМОН нӕ уыдысты, фӕлӕ Ставрополтеттӕй уыдысты. Мӕ уыдонӕй исти сӕрыскъуыд райста, зӕгъгӕ, исты зындзинад ӕмӕ ныккуыпп ласта йӕхӕдӕг дӕр, уӕд куыд уыдаид? Уӕд туджджындзинад нӕ уыдаид? Ӕмӕ йӕ къухмӕ дур чи систа, чидӕриддӕр систа, уыдон хъуамӕ уыдонӕн ныхкъуырд хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа. Никуы уыдон басӕтдзынӕ ӕнӕ ныхкъуырдӕй. Иу хатт куы ныппарай, уӕд дыккаг хатт дӕр бакӕндзӕни. Тыххӕй мӕ зоны, адонӕн ныхасы сӕ бартӕ афтӕ не сты ӕмӕ дын дӕ мукъутӕ ныппырх кӕной, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕй уый тыххӕй афтӕ сӕрыстыр уыдысты ӕмӕ гуыпп кӕнын дӕр уымӕн райдыдтой. Стӕй ма афтӕ зӕгъын, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддӕгтӕй ацы змӕстытӕ райдыдтой мӕнӕ вирус, коронавирус куы нӕма йӕ кой дӕр куы нӕ уыди, уӕд интернеты уже уыцы хъуыддӕгтӕ уыдысты. Ӕмӕ гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ гъеуыцы хъуыддӕгтӕ кастӕн. Уӕхи мыггаджы кӕстӕры кой кӕныс ӕви мӕнӕ йӕ алыварс чи уыд, уыдонӕй дӕр зӕгъыс? Се ппӕты дӕр, се ппӕты. Нӕхи, нӕхионы кой дӕр кӕнын. Ӕмӕ мӕм афтӕ зыны, мӕ гъеуыцы рӕстӕгӕй куы райдыдтам, куы кастӕн, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уым кӕйдӕр хъустӕ уӕлейы бырынц. Ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ ма базоной, уый чи у ӕмӕ хца чи, чи дӕтты, ӕндӕр ӕнӕхион дӕр хца йӕм кӕцӕй ӕрцыди. Иннӕ, иннӕтӕм хца кӕцӕй ӕрцыди. Стӕй ма афтӕ дӕр куы загътой, ӕмӕ, дам, фӕйнӕ мины дӕтдзысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ цом ӕмӕ бакусӕм. Мӕ уыдон кӕд раст нӕ уыдысты, уӕддӕр чи цы зоны, мӕ фӕйнӕ-фӕйнӕ дзырды кӕнынц. Кӕд уыдон цъыфкалӕн кӕнынц, уӕд иннӕтӕ дӕр афтӕ кӕнынц. Иуӕн кӕд барӕм, уӕд иннӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕны, мӕнӕн дӕр ныббардзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕй хъустӕ сты, уыцы хъустӕ дӕр базонын хъӕуы ӕмӕ уымӕн дӕр ныхкъуырд дӕттын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Стӕй ма иу ныхас афтӕ зӕгъын. Мӕнӕ коронавирусӕй чи нӕ тӕрсы, уыдон ма тӕрсӕд. Цӕмӕй тӕрсынц? Далӕ ног палатӕтӕ гом кӕнынц. Уым бынат бирӕ и. Цӕмӕй хъуамӕ тӕрсой? Нӕ дохтыртӕй бирӕтӕ фӕрынчын сты. Уӕдӕ Уӕрӕсейы мӕрдтӕ дӕр цыди. Уӕдӕ мӕнӕ фехъуыстам энергийы главный конструктор чи уыди, уый йомӕй амарди, зӕгъгӕ. Уый Комаровӕй къаддӕр нӕ бакуыста мӕнӕ уыцы энергийы. Ӕмӕ ахӕм лӕгтӕ кӕд мӕлынц, уӕд сымах пехуымпартӕ стут, сымахмӕ нӕ хауы уый. Мӕ ма тӕрсӕд, ис сын бынӕттӕ. Ӕз афтӕ зӕгъын. Фӕлӕ ӕнӕныхкъуырдӕй иу дӕр хъуамӕ ма баззайа. Бузныг, бузныг, Тотрадз. Дамир, дӕумӕ ма мӕм иу фарст ис, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн кӕрон скӕндзыстӕм, уымӕн мӕ мӕ фарст дӕр ахӕм у. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, йе уыцы митинг уа, ӕмбырд уа, цы йӕ схонӕм, нӕ зонӕм, нӕ зонын, фӕлӕ цы равдыста дӕумӕ гӕсгӕ хорзӕй дӕр ӕмӕ ӕвзӕрӕй дӕр? Юрий Косы митинг, ӕвӕццӕгӕн, хъуыди, ӕцӕг ӕндӕр хуызы. Фӕлӕ ацы ӕмбырд чи уыди, се мбырд, уый равдыста, мах фӕсивӕдимӕ фаг кӕй нӕ кусӕм, уӕлдайдӕр сӕ ирондзинадыл кӕй нӕ ахуыр кӕнӕм, уый. Уымӕ гӕсгӕ Руслан бахатыр кӕ, фӕлӕ стыр ныхасыл амӕй фӕстӕмӕ ноджы бӕрнондӕр хӕстӕ ис, бирӕ бӕрнондӕр хӕстӕ ис не ппӕт хистӕртыл дӕр, нӕ мыггӕгтыл дӕр, стӕй фӕсивӕды комитетыл дӕр. Уый дын иу. Дыккагӕй та Битары фырт чи у, уый хъуамӕ хатдзӕгтӕ скӕна. Стӕ ма цӕмӕн рауади ацы хабар? Чи дзы у аххосджын? Малы фарс чи ис, уыдон цы аразынц, цы кусынц, чи сӕ саразы, чи сӕ ницы аразы. Йе рмӕмӕ гӕсгӕ ацы митинг чи уый равдыста Битаров йӕхӕдӕг куыд разамонӕг кӕй сырӕзыди, уый. Йӕ хуымӕтӕгдзинад, стӕй раныхас, уӕлдайдӕр мӕнӕ цалдӕр боны размӕ йӕм телеуынады журналисттимӕ куы сымбӕлди, уӕд йӕ разныхас чи уыди, уый уыди стыр рӕсугъд ныхас. Йӕ ӕппындӕр сымах журналисттӕ иу фарста дӕр куы нӕ раттаиккат Вячеславмӕ, уӕддӕр уыцы ныхас ӕгъгъӕд уыди. Адӕмы зӕрдӕмӕ бахъардта, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕцӕг ын тӕрсын ӕз Дӕ хорзӕхӕй, ма фӕфӕсмон кӕ, цы хорз хъуыддӕгтӕ скодтай Вячеслав амӕй размӕ, уыдоныл фӕсмон ма фӕкӕ, искӕмӕты ма хъус, се ппӕтыл ма ууӕнд. Ахӕм рӕстӕг, уӕлдай зын рӕстӕг вӕййы ӕппӕтӕй тӕссагдӕр дам-думтӕ. Ӕмӕ уыцы дам-думтӕ гыццыл фӕуӕлахиз сты, адӕм кӕуылдӕрты ууӕндынц, дзӕгъӕлы ууӕндынц. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр раттын хъӕуы раст дзуапп мӕн хӕцы бонты. Мӕ йын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй цы арӕзта, уыдон ма амӕй фӕстӕмӕ дӕр араза. Уымӕ гӕсгӕ ацы ӕмбырд дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуыди, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕй лӕвӕрд ис, чи зоны ӕмӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ӕндӕр хуызы рацараздзӕн йӕ куыст, ӕндӕр хуызы архайдзӕн адӕмимӕ дӕр, стӕй алыфарс чи кусы, уыдонимӕ дӕр. Бузныг, бузныг, Табуафси. Зӕрдӕ Битаров иунӕгӕй рацыди. Ӕмӕ Битаровы хицауӕй равзӕрста парламент. Уый дӕсымӕ ӕртиссӕдз лӕджы. Мӕ дзы никӕй федтон йӕ фарсмӕ. Уый раст у. Уыди дзы, чидӕртӕ дзы уыди. Чидӕртӕ уыди, хо. Фӕлӕ кӕм уыди парламент? Сымахӕй нӕ равзӕрстат? Уӕд йӕ фарсмӕ ӕрбалӕуут ӕмӕ сымах дӕр баххуыс кӕнут. Юрий. Сымах дӕр адӕм равзӕрстой ӕмӕ сымахмӕ дӕр уыцы фарстатӕ сымахмӕ. Афтӕ нӕу? Ӕз дзы бирӕ нӕ дзы федтон. Иу дыууӕ ӕртӕ может быть. Ӕндӕр нӕ. Кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ-иу афтӕ загътой, сылгоймаджы худинаг ноджы худинагдӕр у, дарддӕр хъуысы, фылдӕрӕй фӕдзурынц адӕм. Йер нӕ сылгоймӕгтӕ сӕхи куыд равдыстой, уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ нӕ сылгоймӕгтӕн дӕр ныхасы бар раттӕм. Ардӕм мӕнӕ нӕлгоймӕгтӕм ӕрбахонут, фӕлӕ ма сылгоймӕгтӕ зӕгъут ӕмӕ дыууӕ ныхасы зӕгъой. Йер уыдон цавӕр сылгоймӕгтӕ уыдысты? Ӕвзӕр ныхасӕй чи дзуры, уый, уый ирон сылгоймаг у. Ирон сылгоймаг нӕу. Уымӕ гӕсгӕ, Юрий, дӕ хорзӕхӕй сылгоймӕгтӕн дӕр ныхасы бар Хорз, фӕнысан кӕндзыстӕм уыцы хъуыды дӕр нӕхимӕ. Мӕнӕ цы хъуыдытӕ загътат, уыдон. Хуыцауы зӕгъӕт ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сӕ нысаныл куыд сӕмбӕлой. Иод ӕвдисӕн уыдзыстӕм иомӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сӕрсӕфӕны былыл гӕппӕввонгӕй не рлӕууыдыстӕм ӕмӕ нӕ фидӕн уӕддӕр цавӕрдӕр хорз хъуыддӕгтӕм хъуамӕ ркӕна. Сымахӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕ уазджытӕ уыдысты Челдыты Тотрадз, Даураты Дамир, Хъайтмазты Цӕра ӕмӕ Кучиты Руслан. Уыдонӕй уӕлдай сӕ хъуыдытӕ загътой районты минӕвӕрттӕ дӕр. Ныртӕккӕ национ телекомпани Осетия-Ирыстон эфиры уӕрдон бауыдзӕн хабӕртты хайады бар. Тынг куыстхуыз уыдысты ӕмӕ цы бацӕттӕ кодтой, уый фехъусдзыстут уырыссаг ӕвзагыл. Мах та уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм райсом бон ӕртӕ сахатыл. Уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ уӕ кӕстӕртӕ уӕхи фӕндиаг.